A keta di? N be jaŋ ne, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, kontaani. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Because n ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali yaa bee le. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to? 56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoo le. N ka kodoo kii yaa bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo. Jaŋ ne mu number one ti ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri ali ye le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto ali ye jee. Haa, wo moo yo diyaata, haa. A felenta, ɲiŋ wo ka, niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, abaraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. Abaraka. When mi touch down, better broke down. With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication. That's how she became mine. And see there. Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464 838. WhatsApp us on 3259220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. In communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom. Nijaay, saako maalo bi jeex na te diwlin bi jeex na, dama am pour dem marché. Ah, Pape, dégg nga li ndaw si wax de. Léegi nag dimbali ma rek nga lebal ma benn bidon diwlin ak benn saaku maalo. Soo ci mënee boole soble sax nga boole ko ci. Sama doom Lamine su yónnee xaalis bi rek ma fay la sa xaalis. Non, butiki diwlin moom mënuma la koo lebal. Parce que doo ma dee fay on time, loolu moo tax mënuma laa lebal. Dad, yow sa doom bi fan la nekk? Sama doom mu ngi Angleterre. Angleterre? Dad, xanaa yow yëguloo Balu service? Ku ko am, fu waay mun a nekk si àdduna bi, mën na laa yónnee ndugg si nu gaaw, te amul benn jafe-jafe. Amul ne rate bi dafa poor. Te xoolal, soble, diwlin, maalo, pompiteer ak li ñu mel, sooy yegg baluwo.com di nga ko am. Gis nga ku bëgg a jëfandikoo Baluwo service bi, dugal sa Play Store, nga type baluwo.com, downloadal app bi, nga jëfandikoo ko ci nu mu gën a gaawee. Yaara ɲiŋ la domoroo ka diyaa de. Boy, jaŋ noŋ CK's Restaurant. Saayiŋ n na kuwo bee niŋ n na dimbaayaa le, niŋ n be domoroo ke la jaŋ noŋ. Domoroo seneyaata, a diyaata, topotooroo fanaŋ kendemaa bi jee. Luŋ 15, taamalaa, a bee ka domoroo ke jaŋ ne. A dii maŋ daŋ wo la de. Take away bi jee le, aniŋ fanaŋ ka a fadi jaŋ i konoo ye faa. I ka a fo miŋ ne ko pastry aniŋ bakery, i ko wo fanaŋ bee ka a le. Birthday loŋ baŋ, conference loŋ baŋ, workshop loŋ baŋ, i ye feŋ wo feŋ diŋ loŋ duniyaa kono. Domoroo betemaa, ɲiŋ loŋ international ti wo to number one. A maŋ ke i be a domo la jaŋ dammaŋ. I si a domo jaŋ, i si a tara i yaa. Haa, wo mu kuu bandiŋ. Haa, saayiŋ n na kuwo bee. I si a futandi i ma. Wo to saayiŋ n na kuwo bee mu CK's Restaurant. Nte fanaŋ jaŋ ne mu n yaa ti, niŋ i maŋ je doroŋ n bi jaŋ. A banta. CK's Restaurant, known for best quality food and customer satisfaction. Assalaamu aleykum. Baadiŋolu, m be ali kontonna na baadiŋyaa kacaa to, ko n ka a ke ali ye ɲaamiŋ sibiti wo sibiti. Bii duŋ, Kasa maŋ naa naŋ, a ye haaju le soto miŋ ye a muta, wo la a maŋ naa noo studio to bii, fo next Saturday, inshallah. M be ali kontonna jiibeeraalu minnu be Gambia aniŋ bantala bankoolu kaŋ. M be n na co-host kontonna, Bora aniŋ Alhaji Mohammed. You're welcome. N si ali kontondiroo ke foloo, janniŋ n ka topic wo introduce. Wo lemu tooɲaa ti, moo be daa wo daa, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. M be boss lady kontonna baake meŋ keta Makutu Konte ti. M be i tentu la baake, m be i jayi la, i loodulaa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ ke Bora niŋ Mohammed dammaŋ ti, m be i tentu la baake, m be i jayi la. And then koomanto fanaŋ ŋa taamandiŋ ke le nuŋ, niŋ EBA in collaboration with UNEP, that's United Nations for Environmental Projects. N niŋ wolu fanaŋ taamata le ŋa tili sayi ke wuloo kono, i la project o ɲiŋ, niŋ n na kacaa be baŋ na m be domandiŋ fo la jee. So, n niŋ Kerr Fatou fanaŋ taata le, it's like a partnership, Mandiŋ Bantaba, Kerr Fatou aniŋ EBA, that's Eco-Based System Adaptation. Wo le mu i lonkunkaŋo warata baake ɲiŋ bankoo kaŋ ne, Dr. Jaiteh niŋ Sambu Jankata, Awa Silla ɲolu, and the entire team, Mr. Jobe ɲolu, Sonko ɲolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, for giving us the opportunity to work with you. Ala baraka baake. Ok, Bora? M be a fo la assalamu alaikum, m be Gambiyanolu bee kontonna. Biriŋ Koyina fo Kartong ka taa fo diaspora, m be moo bee kontonna. Niŋ ɲiŋ ɲoŋ tumoo siita, minnu ka i la haajoolu tu jee ka ntelu lamoyi. Nte buka sii noo platform o to saayiŋ. Ala niŋ kiilaa be seedeyaa la a la, m maŋ moolu kontoŋ, minnu be ko Mbakutu Konte ɲolu, Atlanta, Atlanta, Georgia. Miŋ taa mu CK's Restaurant niŋ CK's Creation ti. I ka karaloo le ke, restaurant fanaŋ be i bulu. Hani gammoolu, conference olu, workshop olu, any program niŋ ali ye a soto, i si domoroolu dadaa, i ye a naati le, niŋ mu family tiyolu ti fanaŋ, tabiroo maŋ sooneyaa i bulu. I si tabiroo ke noo le fanaŋ, i ye a naati ye to your doorstep. Aduŋ ɲiŋ Mbakutu Konte miŋ taa mu CK Creation ti, a la karantulaa ke le Bakoteh Cojo bala. A ka karaloo ke le bayoo siifaa wo siifaa, African, European, niŋ i lafita a la, i ka a bee le kara. Niŋ a diyaata i ye fanaŋ, ite si taa jee hani niŋ bayi maŋ taa, i si bayoo waafi i ma, i ye i suma, i ye a kara. Aduŋ i ye time o miŋ fo i ye, a buka tambi wo la, walla i faŋo lafita time o miŋ na. Woto comme ça, Mohamed ye kumoo fo ɲaamiŋ doroŋ, musoo le mu, niŋ Gambia bee bota ate la. A maŋ ke musoolu dammaŋ ti. Gambia jaŋ musoolu ka miŋ kata, a siyaata buloo niŋ siŋo la daara fooroo faŋo ti le. Woto m be Mbakutu Konte kontonna baake, moo le mu miŋ ye a loŋ ko a ka a kata Gambia diŋolu ye, a be looriŋ Gambia diŋolu fee le suuta tiliŋ. Niŋ wo bota jee fanaŋ, m be Zainab Dabo kontonna baake America. Moo le mu a ti miŋ fanaŋ ka n follow baake, aduŋ Gambia diŋolu le mu minnu ye a loŋ ko i ka lafi Gambia fondinkewolu la ɲaato taa la baake le. I dii be Gambia diŋolu fee baake le, m be a kontonna baake, a niŋ a la sister Mbaalu Dabo Jula. Mbaalu Dabo, m be i bee kontonna, n na tamba sansaŋ koolu le mu, m be i fanalu kontonna baake. Yona, m be i kontonna baake, kodi kiilaalu niŋ kodoo falinnaalu niŋ kodoo topotoolu aniŋ baluwo. Aniŋ m be a loŋ ne ko duniyaa kuu buka taa noo jiyo kooma. Jiyo is something miŋ ye a loŋ ko is indispensable. Minnu fanaŋ ko naata jaŋ, Bella Aqua, m be i kontonna, m be i jayi la. From there, m be move la to our technician on the side la. Miŋ keta Omar ti, ka taa Elvis, n taata too la saatoo to le, fulakewo maŋ Elvis too fo noo. Fo a lafita n je la too to baake le. A ye a fo ɲaadii le? Ŋa wo tu jee to. M be Elvis kontonna baake, aniŋ Kerfa Touré faŋ. M be a fanaŋ kontonna baake, ka taa Sibo. Dindiŋ ne miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ soobeeyaata baake le. Kontondiroo niŋ n ko m be a ke la jaŋ, n te a baŋ na. I te a baŋ na. Yoo, bari kacaa labandulaa, moolu fanaŋ be a loŋ na le ko, siyo dammaŋ na, waati sotota m maŋ sii jaŋ. Bundaa le be bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko EBA. Koomanto niŋ i fintita le, araba tambilaa be miŋ kaŋ, niŋ i taata boloŋ kono yaayoo la, puru ka a jiibee m be n na yiroolu mulundi la ɲaadii, aniŋ m be i maleyandi la ɲaadii, m be i kuluu la ɲaadii, n si baluu wuloo la, m maŋ wuloo toora, aniŋ fanaŋ m maŋ n faŋ toora, ɲoo kana sosoo faa, sosoo kana ɲoo faa. Woto m be Mister Jaiteh niŋ Mister Sambo bee kontonna, EBA la dookuulaa baalu, ka taa Doctor Sima ɲolu, Awa Silla ɲolu. N na diyaamoo buka baŋ, but ŋa a bula wo to, we go straight to the topic. Ok, Alhaji Bora, janniŋ m be duŋ na topic wo to fanaŋ, n si n na sponsor foloo kontoŋ foloo, aniŋ n na partner, Bell Aqua, miŋ ye a loŋ ko every Saturday, every week i ka jiyo naati moolu ye jaŋ ne. Ntolu ka Bell Aqua dammaa le miŋ ɲiŋ office o kono. Anduŋ n te ɲina la EJ Investment la, Baluwo, CK Creation, CK Restaurant. N te ɲina la itolu fanaŋ na, i filantiŋ Kerr Serign Highway, Kanja. N te ɲina la Yona fanaŋ na, Gamtel, Gamcel, i fanaŋ itolu ye i daa duŋ ɲiŋ programme o to. Bii topic o duŋ, Alhaji Bora, wo loŋ December kana sii le. Anduŋ Gambia niŋ December kana sii, especially tourist season o yeleta, luntaŋolu ka siyaa bankoo kaŋ. Luntaŋo siifaa bee ka naa le, batakoyoolu ka naa le, moo fiŋolu fanaŋ ka naa le. Moo jamaa bi jee, i meeta Gambia le, i taata, i taamata fanaŋ, i meeta taama dulaa, December le i ka see naŋ, i ye naa naŋ. Parce que i ka a fo le December saatee ka diyaa baake le. Anduŋ this year, COVID-19 a keta le. Moo jamaa lafita ka naa nuŋ, i maŋ naa noo fanaŋ. Bari December ka naa silaŋ, ŋa a loŋ ne ko, like, restriction olu ye minnu ke nuŋ puru taamoo la, saayiŋ i ye wolu bee ease le saayiŋ. So, moo jamaa si naa noo saatee kono le silaŋ. Tourist season olu niŋ a yeleta fanaŋ, a ka bankoo la economy boost le, like, a ka kodoo dundi saatee kono le. Tourist olu ka naa ɲaamiŋ, kodoo fanaŋ ka duŋ saatee kono le. A beteyaata n na economy to baake le. Kuu jamaa fanaŋ ka happen le fanaŋ. A ye a la negative side soto, a ye a la positive side soto. So, Bora, bii n lafita le ŋa kacaa wo la fanaŋ bii. N si so ye kacaa. Ya start from Mohamed. Wo lemu tooɲaa ti. Ka moolu tentu hani ka bii ka moolu jayi, a kummaayaata baake le kaatuŋ hadamadiŋolu mennu ka ntelu jiibee, ŋa meŋ too fo, n maŋ meŋ too fo, wolu le kummaayaata ntelu ti. Because niŋ moo buka i jiibee, nafaa te i la. Niŋ moo buka i lamoyi, nafaa te i la. So, ka a fo ko luntaŋolu mennu bi naa kaŋ December. Yoo, doolu be a fo la ko, doolu la miiroo si ɲiŋ dii i la ko i niŋ masiiboo le ka naa. Bari hani de, n maŋ a fo ko i niŋ masiiboo le bi naa de. Bari i ka kayira kuu jamaa fanaŋ naati le. Kaatu niŋ i ye a jiibee, hani i taata tubaaboolu la fannaa la, i taata n na moofiŋ baadiŋolu mennu ye a loŋ Gambia diŋolu lemu, mennu ye a loŋ jamaa jamaa i ka i la foɲoo bendi December le fee. Doolu bi jee ka a bendi ɲiŋ kaŋ December because most of the time i la holiday niŋ wo waatoo le ka beŋ. Wo le ka doolu fanaŋ sii jaŋ. Doolu bi jee a maŋ ke komiŋ sunkutu kuwo walla musu kuwo le ka i sii jaŋ. Doolu bi jee i la waatoo niŋ wo le ka beŋ doroŋ. Niŋ i la waatoo niŋ wo taata fo a benta doroŋ, bituŋ kuu jamaa si naa duŋ wo kono. And then doolu bi jee ka sunkutoolu soto wo le kono fo i ka doolu futuu. Futuwo doolu ka taa, doolu buka taa noo. Wo fanaŋ bee tuta ɲiŋ ne kamma, i ye ɲoo je ɲaameŋ, i ye futuwo siti daliiloo meŋ kaŋ, kaatuŋ futuwo sitita daliiloo meŋ kaŋ a kummaayaata baake le. So, a maŋ ke komiŋ m be semester doroŋ ne taa la komiŋ ka i jalayi wo la, or ka i blame wo la. Bari situation o meŋ ye a tinna atelu moo fuloolu ye ɲoo je, ɲiŋ bota naŋ Tubaabuduu, doolu bi jee biriŋ Facebook le, wolu ka kambeŋ wo le to. You understand? Janniŋ m be tubaaboolu faŋolu la side maa la. Doolu bi jee n na ɲiŋ moofiŋ kambaanoolu mennu ye a loŋ ka a fo ko komiŋ baadiŋ kambaanoolu niŋ ɲiŋ keebaalu faŋolu mennu be Tubaabuduu. Doolu ka beŋ ɲiŋ Facebook olu le to. Doolu bi jee i ka wolu je kulli kaseetoolu le to. I ye a fahaamu le. Doolu bi jee Snapchat lom. Let's say ko social media in general. Moo doolu bi jee, wo doolu bi jee, i baariŋ musumaa le niŋ i boolee. I ko moo kendoo lom, a buka bo n na suwo kono, ali si maŋ siyaa. I ye a fahaamu le. So, agentolu mennu fanaŋ ka sunkutoo recommend, because I call them agents. Agentolu mennu ka sunkutoo recommend tubaabudunkoolu ye puru i ye futuu. Waatoo doolu ite ka meŋ fo i la candidate o ma, i la candidate o maŋ wo soto de. Haa, doolu la candidate o i ka i promote ɲaameŋ, i ka quality mennu fo i ma, a maŋ tara jee. Simply because i teerimaa la a meeta siiriŋ, a maŋ kee soto. Bari i ye a ke feŋ ti, a maŋ ke meŋ ti. Wo fanaŋ niŋ wo taata mankutu siifaa taata finti jee, a ka naa problem o naati le. So, nte bo naŋ Tubaabuduu, n dependa Bora la explanation o le kaŋ, walla recommendation. Ko Jeneba de, a kuluuta le, a ye a faŋo jii le, anduŋ a ye respect soto. But no, wo niŋ futuwo maŋ ɲoo maa. Moo doo faŋo bi jee a maŋ respect soto. A maŋ kuluu. Bari i ye a kanu le, i be muɲariŋ a kaŋ, ali la futuwo be diyaariŋ. Bari moo kuluubali baa. So nte ka a je le ko futuwo maŋ naa ɲiŋ na ko haa, Jeneba kuluuta le, Jeneba maŋ problem soto. No. Hani Jeneba maŋ problem soto, niŋ kanoo niŋ understanding te a niŋ kewo teema, nafaa te Jeneba. I si musu kendoo doolu je, a ye quality doo soto, a be bataariŋ futuu buŋ kono. Anduŋ a maŋ ke a jika ti. I ka doolu faŋo je, i maŋ futuu semester le because of feŋo kaŋ. But simply because i maŋ compatible. Moo doo bi jee niŋ bii wo mu fintilaa le ti, wo mu patiilaa le ti. Musoo doolu bi jee i maŋ lafi patii kuu la. So niŋ i ye wo try musoo la, ŋa taa club, ŋa taa janaŋ, niŋ musoo buka soo wo la, a be koleyaa la i bulu. Musoo doolu bi jee wolu dalita patii la. Ite maŋ ke patiilaa ti. Waali Seeka be tuluŋ kaŋ, a hakkiloo be Waali Seeka kaŋ. Just because of futuwo le ye a tinna a be laariŋ i kooma. Timing bi jee, ɲiŋ club koteŋolu bi jee, a hakkiloo be wo clubolu kaŋ. Ite buka finti. A ka miŋ ko i ye a la freedom moo seize le unknowingly. Simply because i ko i ye ne meŋ na moo kendoo la, a buka taa club, doo ka taa club a maŋ tiɲaa. Bari i ko i ye ne ka a siŋo maŋ siyaa. A tara wo le ka waawo ke yele a ka a soto. But because of futuwo niŋ i ye kumakaŋo meŋ futandi semester ɲiŋ na, you want to work according to that principle. But that is not you. Yeah. The impression. You understand? You are giving a false impression ko who you are whilst you are not that person. That's a false justification. You understand? So it's very, very important. Niŋ i niŋ moo be futuu la, ali ye some common features soto. Even not all. Maŋ fo i ka saŋ. Bari i ka finti le, a ka finti, niŋ ali be finti la, ali ye taa chill, niŋ a diyaata ali ye taa weed niŋ siisa saba. But as long as you people are good together, it's not my problem. But Jeneba beteyaata, Jeneba kuluuta. N naata ŋa Jeneba juubee, a ɲaa kiliŋolu be fooriŋ ɲoo kooma. A siŋolu be minindi. Snapchat le ye a ɲiiɲandi. Jeneba la quality doolu bi jee nte moolu like. Jeneba maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ a maɲaroo siyaata. Kee doolu bi jee i lafita musu maɲariliŋolu le la. Fo i ye google, i be daal fadil muluŋ ke la, you understand? I be ɲiŋ bayi feemaalu duŋ na, see-through ɲolu. They like it. Bari ite be kuluuriŋ buŋ kono, ka ite faŋo sunjoo jee, hani buŋ kono moo ti jee, a koleyaata kewo bulu. So a ka a fo le, no, ɲiŋ maŋ ke n na type ti. Tooɲaa le wo ti. So it's important, niŋ ali be ali la agentolu bula la i ye musoolu ɲiniŋ, ali ali la type fo i ye ko, nte lafita ɲiŋ ne la musoo bala. Kana malu. Tooɲaa. Niŋ i lafita moo meŋ na, i ka moo doolu je, ɲiŋ doŋ ka tayi saba, ɲiŋ doŋ ka tayi saba. But they live together happily. Baa, n si ɲininkaa. Tooɲaa. These agentolu fanaŋ fo duŋ in return, are they expecting something? Bari i ka feŋ expect ɲiŋ agentiyaa la baŋ fo duŋ i ka a ke le lillahi alayhi? No, a depend la. Some people bi jee comme i niŋ brothersolu bota baa kiliŋ faa kiliŋ. Well, maybe they don't expect anything. But moo doolu bi jee, hey, niŋ i ye m maakoyi musu kendoo to, m be fuunoo kii la. Or m be so la ɲiŋ na. You understand? But because i niŋ i la friend doo ka taa la, ka i kuu koleyaa be a ma. Bari ka i kuwo koleyaata a ma ɲaa wo ɲaandiŋ, but ite kana a dundi dulaa to sooma a be bataa la daamiŋ. You understand? I ye a loŋ futuwo be ɲaamiŋ, it's not comme married. Married faŋo in general. It doesn't matter how long le i siita, janniŋ i ka futuu. Yeah. But the type of marriage you have will determine your happiness. I si sii noo 30 years, 35 faŋ. I'm not encouraging it. But niŋ i taata be i la best partner fee is better. But i ye futuu even at the age of 20 because of pressure or your peers are getting married. Yeah. Wo futuwo ɲaaboo ye ite taa, i ye moo je doroŋ parama ye kuruwo kii i ye naa, i taata duŋ jee. A ka bataa naati i kaŋ ne. Doo bi jee a buka mee faŋ. You understand? Anduŋ futuwo te naa mee la. Or niŋ a be mee la, ite musoo le be nonsense wo bee taa la. Kewo ye feŋ wo feŋ ke, i ye a accept. You understand? But niŋ a taata fo a meeta, i mu hadamadiŋo le ti, i ye feeling soto le. You understand? Musu jamaalu be wo pressureolu kono ɲiŋ suwolu kono jaŋ ne. Because i ye recommend moolu le yaa, i ko i ye ko kewo ɲiŋ beteyaata le, or feŋo be a bulu le, niŋ i dunta jee i te bataa la. But at the end of the day, it's not the money. Ba Mohammed, doolu fanaŋ bi jee, moolu moo recommend, doolu fanaŋ le ye i faŋ recommend. Yes, n ka wo le explain i ye. But still, niŋ n mu Jeneba ti bii, ŋa n faŋo recommend, booraa naata n impress. We have to be honest to our women in general. We have to be very honest. Niŋ ŋa i futuu faŋ, ŋa a je ko n maŋ lafi i la booraa. Before I torment you, I will call you, n ko i ye ko, tooɲaa nte ŋa i je le de. Bari ŋa a miira nuŋ tooɲaa tooɲaa nte be lafi la i la. Bari ŋa a je le ko i la feeling faŋ nte maŋ a soto. Tooɲaa. So nte jiki fee, janniŋ n be i toora la, i be n toora la, ŋa futuwo ɲiŋ ŋa a baŋ jaŋ. With understanding and respect. Before you keeping the person, i be a maltreat la, i be a toora la, ite buka happiness soto. Niŋ i fintita i te naa juuna, niŋ i bi naa kaŋ suwo kono i ka kamfaa. Niŋ a ye domoroo faŋo londi, i ye problemoo ke domoroo kuntu. The best thing to do is be honest to her. Anduŋ wo be siyaariŋ jaŋ ne. So it's my right to say ko ŋa booraa je le, ŋa a like le, feŋo be a bulu le, n lafita ka futuu booraa, because n maŋ lafi ka bataa as a lady. Because nobody wants to suffer. You understand? N si booraa je noo le, ŋa booraa like, because of, okay, a ye feŋ soto le. But a tuta booraa la bulu, booraa ye a fo n ye, no, nte wo maŋ i like de. N maŋ lafi i la. Bora has to be honest to me. Bari, yeah. Okay, taate. You understand? Bora have to be very honest to me ko. Yeah. To be honest with you, fine, maybe ŋa i impress le financially. But nte maŋ lafi ŋa i futuu i ye bataa, nte ŋa bataa. Because m maŋ i kanu. But simply because maybe ite fanaŋ, i ye a je le a maarii be nice. You think futuo is the only option, maybe i niŋ a ye sex soto, ali ye laa. Yeah. I ye a futuu 1, 2 months, i ye a diyandi. Niŋ wo bota i bala doroŋ, i maŋ naa soto koteŋ, wo maŋ beteyaa. As a man, I will not do it. Yeah. Nte as a man, no matter what, niŋ m maŋ i kanu, a jarita faŋ niŋ i ye kanoo ke ŋa ɲoo bula faŋ. Than ŋa naa i futuu, nte be pressure kono, ite be pressure kono, m be bataariŋ ɲoo kaŋ buŋ kono, bii sonka, sooma diyaa. Diyaa faŋo to. You understand? Every week m be problemoo soto la. So semester fanaŋ ɲiŋ problemoo ka tara jee le. Ali ŋa ɲiŋ recommendation futuwo bula. You understand? Ali ŋa feŋ futuwo bula. Bii jamanoo niŋ kunuŋ jamanoo maŋ kiliŋ de. Ntelu baamaa ɲoolu jamanoo, aniŋ mumoolu jamanoo, aniŋ bii maŋ kiliŋ de. Moolu ka a fo generational kiliŋta, no, generational maŋ kiliŋ de. Because nte mama kewo niŋ i ye a kuu niŋ kaburoo kono, iPhone XX Max dii a la, or Pro Max, a te a loŋ na faŋo meŋ. So n na generationo maŋ kiliŋ, kana ɲoo nene. No, Mohamed, flat screen TV niŋ i ye a dii a la, a te a mala noo la. Wo faŋo jamfa la, hani n na dad minnu be baluuriŋ. Yes. iPhone o dii la. You understand? They cannot operate it. So when we say generation differs, it's true. Bii wolu kunuŋ, wolu lifita generation meŋ kono, niŋ i ye nte niŋ Bora samba jee, we cannot survive it. Yeah. Ntelu fanaŋ na ɲiŋ modern generation, niŋ i ye moo doolu kunuŋ i ye i naati, they cannot survive it. Because muŋ ne mu, i la nature faŋo is not built around that. So niŋ n ko generationolu maŋ kiliŋ, we have to accept it. Wolu maŋ kuraŋo loŋ. Bii niŋ kuraŋo faata nte niŋ Bora kunto, m be kumboo la. One, n na fuunoo maŋ charge. Fanteŋ kunto. Man of understand. So n na generationolu maŋ kiliŋ. But nte la grandfather wuluuta le fo a faata. A nene maŋ bolisoo mala a la buŋ kono. Anduŋ a maŋ toora. A maŋ fan loŋ. A maŋ mosquito spray loŋ. So they live that life. So ntelu baamaaɲolu fanaŋ na generationolu, i ka futuwolu accept condition meŋ kaŋ, aniŋ cepeelu bii te ke noo la kiliŋ. Today we have to be very honest. Both partners faŋ. Bora. Mohamed, a baraka baake. Ŋa kumoo moyi le. Jeneba la kumoo ŋa a moyi baake. A ko karoo fele, tubaabu karoo miŋ i ka a fo a ye December, coomata la. Naalaalu bi naa a kaŋ. Luntaŋolu ka naa, fata fillaa, fata koyilaa, a bee ka naa. I ye a loŋ niŋ i ko touristolu or tourism, jamaa ka a miira moo koyoo doroŋ noŋ. Hani, you have black tourists, you have white tourists. N ɲanta ka ɲiŋ dulaa le loŋ. Bari Mohamed ye kacaa kumaasee daamiŋ jee diyaata n ɲe baake. M maŋ sii jaŋ puru ka ɲinindirilaalu teesi. Bii Gambia niŋ sinkiroo mu buli kiliŋ ti, 99 bee be luntaŋolu le buloo kono. Taamoo le ye m maakoyi, Ala taa koolaa. Taamoo le ye n samba ɲaato, taamoo le ye n yiriwandi. Bari niŋ i ye a je n ko December niŋ a coomata a ka naa, problemoo ka siyaa baake. A ka siyaa ɲaadii le? Tooɲaa loŋ, bankoo la economy, a ka wo samba ɲaato le. N na bankoo la baluwo, a ka wo samba ɲaato le, a ka kodoo dundi bankoo kaŋ. Bari a ka tiɲaaroo miŋ ke, m be wo dulaa le kumboo la. N ka a je le dindiŋ jamaa bi jee ka drop le from school. Tooɲaa. I ko they all want to become chance seekers. Nte buka i kumandi bomsa la. Nte ka i kumandi chance seekers le. Dindiŋ jamaa le ka school bula, i ka taa baadaa la. Wolu bee ka drop school. I buka soŋ serious la. I buka karaŋ, a si doolu bula dolomiŋo la, a si doolu bula siira feŋ maa la, doolu be suuɲaaroo la baadaa la. Tooɲaa. I ka a fo miŋ na ko fo child defilement loŋ baŋ, fo child abuse loŋ baŋ. Wolu bee ka naa wo le kono. I ka dindiŋolu harass le sexually. N ka a je jaŋ ne, n ka wo problemolu je jaŋ ne Facebookolu niŋ feŋo to. N si moo koyoo doolu je niŋ i naata jaŋ, dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko they are under age. I ka kuwo doolu ke i la, ka i londi kewolu la, ka i kuwo feŋ ke. So moolu ɲanta, because a naata ke tradition ne ti in the concept of Gambian people i la mind kono ko, December niŋ a siita doroŋ tereetoo loŋ. Haa. So kodoo ɲiŋ soto ɲaa te a la, domo ɲaa le be a la doolu ye. Kodoo naata ɲaa wo ɲaandiŋ. A ka a ke ne, comme baadiŋ sutuŋolu minnu ka naa kumpa booroo la suwo kono. I have no problem with that. Moo doolu niŋ wolu naata jaŋ, wolu ka i la koridaalu le finish ka a loo. Moo doolu ka i baadiŋ le maakoyi, doolu ka charity le dii, doolu ka deemaaroo ke fannaa jamaa la. Bari ŋa a jiibee le ko December niŋ a siita jaŋ, tiɲaari baa le ka ke. I buka a loŋ fo niŋ i taata Senegambia la end. I ka n baariŋ musoo doolu je alihaaloo miŋ na, aniŋ n na brothersoo doolu, i ka i je alihaaloo miŋ na, a balafaa warata baake le. Because Gambia dindiŋolu jamaa ye a miira niŋ i maŋ doloo miŋ sene Gambia, i maŋ doloo miŋ baadaa la, i maŋ ke bomusa ti, i te tubaaboo soto noo la. Musoolu ye moo wo moo je, niŋ stout te wo bulu, Guinness be a bulu, walla beer be a bulu. Kaba jamba keroo be bee bulu. So, a niikuyaa warata le. Sabaroolu be ke la, so, ɲiŋ bee ko i ka, i lafita ka tubaaboo le soto. To an extent, i la culture faŋo miŋ mu i la culture ti, i be wo tiɲaa kaŋ, ite bota daamiŋ, i maŋ naa wo loŋ kotenke, i be i la jaatakandeyaa sayi kaŋ kooma. So, n ɲanta le ŋa n hakkiloo tu wolu doolu to baake le. Because December jaŋ niŋ a siita jaŋ, moo jamaa le ka a faŋ na life tiɲaa. Karamuntoo dindiŋ jamaa buka focus schooloo to fanaŋ na. Musoolu be siiriŋ minnu ye a loŋ ko i maŋ futuu, dookuu te i bulu. Wolu ko i be tubaaboo le ɲiniŋ na puru i ye feŋ muta dulaa soto. Bari saayiŋ, dookuwo siyaata le. Ŋa Sukuta sunkutundiŋolu je le ka naana waafi ka naakoo dookuu. Ŋa Tanje sunkutundiŋolu je le ka ɲee bondi baa kono. Gunjur fanaŋ wo ɲoo le mu. Fo m maŋ ɲiŋ kombo santoo to sunkutoolu je ka maaɲaa miŋ ke. I ka borombaalu waafi, i ka jamboolu waafi, i ka bayoo miŋ duŋ, hani musoo doolu be Paris i buka a duŋ. I ka kuwo miŋ ke. Feeroo siyaata le. Ŋa kombo musoolu je le ka naakoo dookuu. So who are you? Ite te naakoo dookuu la, i ye i faŋ noo, ite te taa, i ye taa ɲewo muta. Niŋ moo meŋ ye i ɲiniŋ, wo le ye fisaa, i la pride and i la dignity, i be a sacrifice la because of Western culture and Western ideology. Because ite ye a ke wo le ti. A niikuyaa warata baake. Musu kenseŋolu ka deŋ ka buŋ taa. I bota family kendoo kono. I ko because of i lafita kewolu le soto la minnu ka bo banta. Kuuraŋo be siyaariŋ. I niŋ miŋ ka naa ite maŋ a loŋ. Wolu doolu mu miŋ ti i maŋ a loŋ. Fo de wolu doolu mu porno workersolu le ti baŋ. I ye buŋo bee camera puru ka ali video because ŋa wo problemolu je le nene keta jaŋ ne. Ka tubaaboo muta miŋ ye a loŋ ko a ka musoolu samba buŋ kono ne ka i wura, musoolu buka a loŋ. I ye a rafaa ka tara video kaŋ na a be market kaŋ. So wo le naa n ka a fo n na dindiŋolu ye ko, life without white man is not meaningless. Life without diaspora or Europe is not meaningless. Just hadamadiŋ, believe yourself who you are. Hadamadiŋ, niŋ i maŋ i faŋ loŋ, i maŋ i faŋ buuɲaa, moo te i respect la. Hadamadiŋ la dignity kummaayaata baake le. Soko musoo la pride, a maŋ ɲaŋ, Thione Seck ye miŋ fo a ko jigéen amul dara lu dul boppam. Jali kumata, Kuraanoo le fo jee. Bari Gambia balafaa warata baake le. Mohamed ka miŋ fo, Gambia nunto aniŋ Gambia bii is quite different, saŋ niŋ bankoo. Aduŋ m bi naa side doo fanaŋ to, Mohamed ye kuma doo fo kumoo kono. N lafita ka jee, n fanaŋ ka jee sembentuyaa, ka jee faranfansandi baake. Mohamed ye kuma doo fo. Ka futuu Mohamed Dabo ye because of money. I will tell you, money is not love. Kanoo kono. Kanoo niŋ i ko i be a ke la kodoo le, i filita le. M maŋ a loŋ fo i be wo loŋ na. Ka futuu moo ye because of finance. Nte buka laa wo la. You know, muŋ ne mu futuwo ti, niŋ i be futuu la moo ye, futuu moo ye miŋ ŋa a loŋ ko a ye i respect. A ye balafaa soto i ye, a ye buuɲaa soto i ye. Bari ŋa a je jaŋ ne bii, koditiyolu le ka moolu futuu, 2, 3 days i ye i paaki i ye taa sii faamaa yaa. Because nte ka a yitandi moolu la le ko, minnu ka ɲiŋ fo de, love without money is useless or is meaningless. No, kanoo faŋo i maŋ ɲaŋ na a ke la because of kodoo. I be kanoo ke la muŋ to le, respect be daamiŋ, happiness be daamiŋ. Because ŋa kotoo ke jamaa je le. Saayiŋ sunkutundiŋo bee lafita ka iPhone o soto, ka Samsung Galaxy something 20 soto. Miŋ ye a loŋ ko a ye all facilities soto. Ite ye a loŋ ko i ye ɲaalu correspondent ye kuŋ kono Al Jazeera niŋ BBC. I nuŋ wo boko nuŋ soo ye buusi meŋ to kaŋ, wo be fetere. I ɲaa kuduŋ kata i kuŋ kono ko niŋ i ye binoo wutu potoo kono, i be muluŋ jawuyaariŋ ko kija faŋo. I la waŋ boko niŋ i ye walaalu bula bootoo kono a maŋ faa. N ka kuma le fo i ye. No, allow me to come. I ye i faŋ adjust, i ye quality sika i ye a dii i la, i maŋ ke miŋ ti. I ye i faŋ ke, because Mohamed ka agentolu miŋ fo saayiŋ wo maŋ siyaa. Agentolu mu mobileolu le ti aniŋ i faŋ. Saayiŋ moolu mu self agent le ti and their phones are agents. Saayiŋ wo le be keriŋ. I ye wo quality bee taa, niŋ wo fiigoolu bee, i ye wo featureolu bee, i ye wo bee ke i faŋ bala. I ye wo kii moo ye. I be miisikoo play la, i ye loo fulaawolu bee ke i kunto, i be waali la miisikoo play la. So, wo ye naa futuwo ma, i taata a be nuŋ airport to, a ka a fo moolu ye ko, "I'm waiting for darling to pick me." Darling be looriŋ daa la suluwo. I ye a loŋ wo fanaŋ maŋ diyaa. Wo kay maŋ diyaa. No, wo le fo i ye. Ɲiŋ social media dating, online dating, musoolu ye a bula, because December muŋ ne ka naa ke. A ka tara janniŋ a bi naa a ye kodoo kii i ye. A ko i ye taa buŋo ɲiniŋ kooloolu, i ye buŋo bee ɲiniŋ, i ye feŋo bee dadaa. Because a naata waatoo miŋ na a be hawujiriŋ kamma. I ye futuwo hawujutoo siti, a ye i londi kewo la, a ye i konomaa, niŋ a futata, a ye a daa bondi, i ka naa i moyi haa, kii baaxut, a ɲaata jaŋ na a ye loŋ musoo ti, a ye m bula, no. Because i mu miŋ ti i maŋ a fo a ye. Hadamadiŋo, ali ŋa laa n faŋ na. Hadamadiŋo, laa n faŋ na, wo ɲonta le ɲiŋ duniyaa kono. Hadamadiŋo, niŋ i maŋ laa i faŋ na doroŋ, i mu joŋo le ti. Tooɲaa. Niŋ i maŋ laa i faŋ na doroŋ, i maŋ ke foro ti, i maŋ ke feŋ ti, moo ɲanta le i dankeneŋ. Tooɲaa. Niŋ i ye a je n ka boyi semester kaŋ, I don't blame them. Kee wo kee i ye a je ɲiŋ duniyaa kono, i lafita musu ɲiiɲaariŋo la le. Musu wo musu i ye a je ɲiŋ duniyaa kono, i lafita kee kendoo la le. Bari kee kendoo maŋ naa ɲiŋ na ko, i mu president ti, i mu minister ti. Kee kendoo mu muŋ ne ti, miŋ si i balundi, a ye i respect, a ye i topatoo, a te bula la i la, a te i batandi la. Wo le mu kee kendoo ti. But how many people are living in a story building? People are in their bungalow house and they are more happier than people in the story building. So sometimes it's not about finance. Moolu le motoolu dii i la musoolu la jaŋ ne niŋ i divorce ta. Moolu le musoolu samba America la 1 month niŋ i la musoolu taata court, problem, problem, fo i ye i bayi buŋ kono. Sometimes let's put money far aside. Yeah. We follow the reality. Kewolu fanaŋ ye wuliyaa fo bula. Gambia kewolu, ali ŋa wuliyaa fo bula. Kumaata de. Yes. Gambia kambandiŋolu niŋ wuli kiliŋ nomu, 950 bee wulu. Ba. Wala, mun tuma la i ye soobee ke? No? I ye soobee ke? No, nte mu kewo le ti. You know what is the problem? Musu buka tiɲaa, benn jigéen du destroy herself. Musoo wo musu niŋ i ye a je a ye kewo londi doroŋ, kewo le ye a londi. Musoo buka a faŋ londi kewo la. Tooɲaa. Musoo buka a faŋ konomaa. Kewolu ye fata ka musoolu niyo kuyandi, kewolu ye fata ka wuliyaa fo musoolu ye. Gambia jaŋ kewolu ka miŋ ke is very bad. Niŋ nte la brother be Europe, nte maŋ miŋ soto, I should not depend on my brother's strength, ŋa musoo ɲiniŋ. Musoo te nte respect la. I mu miŋ ti, i la sotoo kaaɲanta miŋ na, i be dookuwo miŋ na, wo yitandi musoo la, nte mu ɲiŋ ne ti. Tooɲaa. Niŋ ŋa sali kanu, ŋa a yitandi Sali la ko nte mu rebelle soolu ti. Sali, nte ka ɲiŋ ne soto, nte ka moo lamee, comedian, people laugh at me and I have money. N ka advertisement o le ke. But because i la brother le be America, motoolu be a bulu, feŋolu be a bulu, i ye Sali neenee, Sali fanaŋ futuuta i ye woto. Aduŋ ite ye a loŋ ko, i la brother le ka dépense faŋo bondi, buka, musoo will not respect you. A te respect. Walla, m maŋ a loŋ n be minister jumaa le fo la jaŋ. Ibrahima Silla is my brother, or n na keebaa friend o loŋ. Because saayiŋ moolu ka wo fanaŋ ke le. If you have rich people, they are your friends. Do not use those people to convince women to love you. It will never last. Fo ali be wo rich people le ke la kaleeroo kono, ali ye a domo baŋ. Some people, to an extent, they will even give phone to those rich people to tell them ko, "Call my girlfriend so that she can have more courage in me." That's an insult to your integrity. A maŋ beteyaa. Walla i ka phone o sika, i ka musoo la number dii i la brother soolu la outside aniŋ moolu. N binkimaa loŋ, n na fantaŋ kaŋ loŋ. Where is your relationship? Wo dulaa le ka a kinna, a musu jamaa fanaŋ ye disappointment o soto jaŋ. Tooɲaa, ite moo ɲiniŋ noo la, i ye a bondi from peace, i ye a naati into difficulty. I ye devastating life dii a la. Wo maŋ beteyaa, ali ŋa tooɲaa fanaŋ fo ɲoo ye. Niŋ be, i ye a loŋ date aniŋ marriage is quite different. Marriage is for lifetime. Date wo mu komanti ne, niŋ moo be one night stand, ali ye wuliyaa fo ɲoo ye, fine. But any woman you want to live with her under the same roof, do justice to your conscience and her conscience. Be realistic. Tooɲaa, fine. Bari i ka a fo ko a booraa fele siiriŋ jaŋ. Tooɲaa, a mee nte mu kodi tiyo. Bari i ye fuunoo miŋ de, fo niŋ i ye a si ɲiniŋ, am I going to provide you people shelter or your daily feast? Who are you? A yitandi musoo la nte mu ɲiŋ ne. Ŋa moolu je jaŋ ne, niŋ i la husband olu, they start in a small house. Today, niŋ i la musoolu be, they are living large. Musoo fanaŋ, i ye a je Gambia musoolu ka niikuyaa soto wo loŋ. Gambia men are not honest to themselves and they are not telling the fact to the women. Ali ŋa stop ka a yitandi, yes, Barrow is my best friend. Hello, sini n bi taa State House. I ye musoo ɲiniŋ because i ko Barrow mu i la uncle le. A tara ite faa nene maŋ Barrow je. I nene maŋ vice president je. I ye musoo ɲiniŋ with that hope, i ye naa wo siindi. Even to see the common alkalo is always a problem to you. Is that right? Hey, when we are ready to marry, ali ŋa tooɲaa fo musoolu ye. M bee le ka a ke. When we are ready to marry, let us be honest and do justice to our conscience. Sally, continue. Sally, so I continue. Okay, Sally. Thank you very much. Assalamu alaikum. Nuyu naa leen yéen ñëpp ci seen tur ak ci seen sant. Di leen wax ne maa ngi apologize for coming late. Tey nag moom topic bi am na solo lool. Ndig Booraama lu ma fi dégg mu wax yëpp am na solo. Mohamed, yaa ngi cool? Maa ngi cool. Steve Tarawale, maa ngi fine. Emal, dégg nga. Yàlla dul. Dama bëgg yéen ñaar ngeen em. Man xamuma ñeen seen problème. Gis ngeen seen kaf bi nii lan la indi telu. Non, ba ñun balaa suñu kaf, nit ñi ñoo la yóbbu foofu. Non, wante am na ñu ku nekk Sénégal. Mu ne moom mu ngi seetaan, mu ne waaw, wante Bora and Mohamed, I respect them. Because these people, they are straight shooters. Straight shooters. Loolu la wax. Yes. Yéen ñaar dem, do you know how many people ñoo ma yóbbu leen police? Non, ñun dañ la dimbale de. Naka ngeen ma dimbale? Xam nga li yow, gis nga tey at least sol nga lu baax. Lu tuuti moom. Ay. Tey kay. Waaw, because ba pare, a la last interview fa a full feŋ ko. Green. Complete. Understand, the playlist is pre-recorded. So even before this whole Steve thing happened, fekk record naa loolu, even before Watson Gambia ñu binda. Man, I am this person koo xam ne doo ma mun a predict. Su ma neexee ma sol tey African, su ma neexee ma sol ëllëg short. You know why? Next time su ma ñëwee si show bi sax ma sol Batty Ryder. Ma gis kan moo see complain. No, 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 no. Doo sol Batty Ryder because bii dugal na la torop. Naka la ma dugalee? Ñan ñoo ma xas? Yéen lañ gën a xas bi. No, dañ la xas. Man su ma xasee liibar, yéen lañ gën a xas kilo. Dañ la bugga nii rek comme like they like Sally. So they don't want to make any offense, but behind the doors. Yéen ñaar, yéen ñaar dañ la jàppale. Soo ubbee fii pour debate, man dinaa daaneel yëpp si wax. Naka ngay daaneel? Because I have a point to defend myself. Yéen yéen a ma jëndal yére at the first place. Two married people. Steve is married. Yes. You are married. And who cares? You understand? How many married people? But the way you were talking, Sally. And number two, Sally, you should have even invited Steve to come to Kerr Fatou. You have interview with Steve. Steve is a busy guy, unlike you people. But you even decided to go up to his house. Steve is a busy person, unlike you two. But I'm more busy than Steve. I am more busy than Steve. You know why? Why are you guys giving Steve relevance? No, no, su fekkee Steve dafa busy, kon time boobu warut a nekk fii. Da nga war a def Lan moo tax ngeen di jox this boy relevance? Listen, man, I am here to talk about this show. Well, man, dañ ma jaaxal de. Bañu ma loolu, but then listen, you guys should not. To the extent, yow, soo demee to the extent that you went to seduce Steve. Seduce who? Sally, Sally, nuyoo nga fàtte ñi, nuyoo nga fàtte ñi. Man, I don't care about what you say or what other people say. You should care about it. What I care about is man, who I am as a person, and that's all that matters. Anything fii dañ ko tojal. Loolu problème, parce que ñun alkaalo lañ, mën a boora. Bara Dol, yaa ngi def ñii dañ rus parce que dañ leen xas. Waaw. Sally, dañ rus. Sally, nta mammalu de. You see, coming to the side of Watson Gambia, you should thank them. Kan mooy Watson? Thank them what for? Aliou Khan, I respect. From Brikama. Thank them for what? Yeah, he's the CEO of Watson Gambia. Yeah. Yeah, Watson Gambia. Léegi da ngeen di wax nii, si paree ñu kot ko, ñu dugalaat ko. No, you see, Watson Gambia, they really sell you out. At least. Because mu ne kata, i ye promotion le ke Sally ye. I maŋ futa daamiŋ, i ye i futandi wo le to. So, they create a very good attention. A maŋ futa, a maŋ futa minto. Sally maŋ futa minto. No, mu ne kata. Jana, ite mu wuloo le ti. Ite mu wuloo le ti. I ye a loŋ mu ne kata. Sally maŋ naa jaŋ, Watson Gambia, Watson Gambia. Whether positive or negative, niŋ i futa keta jee doroŋ i ka wara le. Because playlist wo loŋ. Niŋ i ye a je Sally ye wo ke, because Sally always she wants to, a lafita. But playlist meeta warariŋ ne fanaŋ. Anduŋ Steve mu miŋ ti, moo ye figure miŋ ti, miŋ ye a loŋ ko moo bee be lafita ka a jiibee. Sally ye a promotion o, moo bee be lafita ka a jiibee. Steve kaŋ. Ani Steve kaŋ, Ala ye a loŋ. I fanaŋ ye taa, bari n ka miŋ fo le. N ye sipa miŋ duŋ, i fanaŋ ye taa duŋ. Nte maŋ tara ka taa interview la, wala ka taa sipa duŋ ka feŋ ko duŋ. N ka miŋ fo le. Steve moo bee lafita ka. Ani n ka miŋ fo le, wo loŋ. Wo show moo jamaa bayita pour ka a jiibee. A maŋ ke comme Watson Gambia ye a post, wala ne moolu ye a jiibee. N ka wo le fo le. Man haala. Because Watson Gambia ye content dii la wo luŋ. I ye Sally fanaŋ ye a sell. Okay. So wait. I am okay. Even some Senegalese were talking about it. Yes. Really? That's international. Americans or Jamaicans? How about Jamaicans? Even people attending the funerals of this thing, how to call, of Maradona, they were talking about it. Yeah. Bora. Carry on. But Steve is a player, Maradona was a player. Bora. Not so? I swear to God, gis nga yéen ñaar. Bora. Da ngeen war a seetaat seen bopp bu baax. No, no, but Sally, Sally, I respect you. Because niŋ Sally faa mu moo doo ti nuŋ, a be wori, but this is media. I ye miŋ ke Mbacho la Senegal, i te wo ke la Sally la. Mbacho miŋ ka i doŋ Bercy. Mbacho be doŋ kaŋ stage o le kaŋ, cameraman o ye camera landi Mbacho siŋo koto. Senegal i ka taa siloolu kaŋ ne ka moolu ɲininkaa Mbacho la case la. I ye a loŋ wo Sally maŋ wo ke. I ye miŋ ke Mbacho la, a ye taa moolu ɲininkaa. Senegal miŋ ka koto, wo le garaawta Gambia ti jaŋ. Dansa so. Bora, finally, go. My peaceful advice to somebody. Who is that somebody? Can be anybody. And it's open. Next time when you are attending to a public prominent figure, you have to dress responsibly. How I dress is none of your business. No, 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 no. You know why? You know why? Anyhow. Ñun, we are, me and Bora, ñun, we are not only common guests in this Kerr Fatou. We are very important figures in the society. Because monumental figures for that matter. So ñun suñ demee si biti, you associate yourself to us without being moral, you degrade our value. No, you. So, i ka miŋ faŋ fo. Yes. I la kumoo kuntu. Coming to what's halal. Okay, wait. Sally. Sally, okay, allow me, Sally. I la Wax Sa Xalaat winner, your that so-called or nominal award that you won at Wax Sa Xalaat. Ali wo award meŋ president waatoo waati. No, a ye a loŋ kana le. Niŋ i ye a je i ye wo bee win. Yes, a ka a loŋ ko feŋ maŋ boori jee. I've been doing so since at Capital FM. I don't have hype. Nobody knows who is Sally. I said that to you. Huh? I said that to you. Sally, ŋa a loŋ ne. Wait, no, no, allow me to come. Just allow me to come. No. Sally, i ɲanta le i ye tenturoo ke. Because nte niŋ Mohamed fanaŋ be ɲaamiŋ. Gambia la level loŋ, but we are not small people in this country. Small, big people without award. No, no, allow me. No, we don't need awards. No, no, we don't need awards. Award without money, award without prestige. No, nte maŋ lafi wo la. Well, okay, okay. But I told. Sally la dress for that night was expensive than the award itself. Thank you very much. So? So, n lafita ka daamiŋ fanaŋ yitandi. Silaŋ, wo niŋ award, a ka ɲiŋ. No, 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 no. No, Abula, go ahead. Sister Njai is a great, great, great woman. I respect her from nowhere to somewhere. At least for giving, at least. Bari Mohamed, i ka a fo ɲaamiŋ Angale kaŋo to, niŋ i ko kuwo miŋ na, at least. I ye at least ɲaamiŋ fo i ye a kati, i ye listoo ki jee doroŋ. At least, wo daal ŋa wo tu jee. Sister Njai faŋo a la Wax Sa Xalaat a degrade le for nominating Sally. Okay, yow, dama bëgg a dégg looy wax. Xaaral yow. Bari de, no, jaaxal wax, comme ça, n lafita ka miŋ yitandi Gambianolu la. I ɲanta ka a loŋ ko media, niŋ i bi jee, ntelu ka ɲiŋ tuloo miŋ fanaŋ bee kita cafka le mu, a ka soo le diyandi, a ka kuwolu ke. People have to know that. Sally, niŋ i naata into real life, in real sense, she's very good. She's very good. A ye a faŋ respect. N lafita ka ɲiŋ yitandi moolu la ko, not the type of clothes you wear, type of food you eat, type of job you do. Does not define you. It does not define you or signify who you are. But the best because of this, that comes out of you. Because a keta ntelu la le. Niŋ boyoo taata suruwaa tantaŋo to, a ko n ɲe ŋa taa loo kosirilaalu kooma. Because niŋ i lafita sabaroo, i lafita ka a bee je, i lafita ka TFM niŋ Al Jazeera niŋ Press TV je. Loo kosirilaalu kooma. Loo kosirilaalu kooma. I la ɲiŋ juloo miŋ i ka a fo a ye ceebu jeni. I ka i siŋ fayi daamaa niŋ lombololu. Wo lombololu ɲiŋ musoo ye wo le ke ate ɲaa la. Tuluŋo banta, a taata buloo nooma. Bari niŋ a la a te wo keesi. A ye kuma fo a ye. Janniŋ duniyaa baŋ na, n te a ɲiloo fo la jaŋ. Fo niŋ ŋa a fo outside camera. Bari n lafita ka a yitandi moolu la ko, hadamadiŋo la dress code maŋ a yitandi ko a mu miŋ ti. Bari Bora hakiloo be dorosoo kaŋ ne. Miŋ to? Ɲiŋ a ye dorosoo lafita ɲiŋ. Because i lafita a fo la dress, i ko dorosoo. A ko dorosoo. A hakiloo be. No, i ye a loŋ, Bora doros joma. Allow me to come. No, it's not about that. I ye Mohamed je, anything pertaining to. Yow nag, yow la nga bëgg yow, Béthio. No, Mohamed. Man see-through. No, no, no. Allow me. Mohamed, ite faŋo maŋ ke only see-through ti. I si jahara le ka diyete. So, comme ça, n lafita ka a yitandi moolu la. Wasson Gambia tankata baake le, a kandita last week. Bora niŋ Mohamed, moolu si a loŋ ko ntelu niŋ Sali ɲolu bee be the same field. Moolu ye kuwo interpret ɲaamaa, niŋ i ye a je ɲaamiŋ, ntelu ŋa a wuli tuluŋ le kamma. Aduŋ hani bii n si Sali tuluŋ ne, n niŋ a si ɲoo tuluŋ. Bari n si a fo moolu ye ko Sali ye a faŋ respect le, a la kuwo le noo naata, bari wo maŋ a ke ko Sali kuŋo maŋ faa. Wax leen ne ñaanuma Steve de, da ngeen wax foofu noonu dama dem ñaan Steve. Loolu mu ngi trend social media. Steve ye a so $1,000 la. Bari a maŋ Steve daani. You understand? Dalasi sax maa soto from Steve. No, Steve ye a so $50,000 le la. Bari a maŋ a daani. Out of Steve's own magnanimity. Jumaa le wo fo? Huh? Jumaa le wo fo? Rumors. Rumor says what? Rumor says. Rumor is even saying I drink and smoke. You don't know? No, that one we don't care about. Every rumor, there's an atom of truth. Yes. No, every rumor. What do you mean there's an atom of truth? Yes. Bora, come to her level. You can lie. This guy. No, but Mohammed, let me for, sorry. Yeah. Let me just come to your level. I know what that means. Huh? I know what that means. Atom? It means if people are talking about something. Define atom. A-T-O-M. What is atom? I'm not defining anything. You have atomic bomb. I don't know what atom is, and I don't care what it means. Sally. All I'm saying is, you're saying, bombard with jargons. Hey, keep your jargons to yourself. I don't need them. Carry on. Can I, yeah, can I carry on with my show? Carry on now. Thank you very much for the beautiful words. Even though da ngeen ne man ngeen dis ba pare, léegi da ngeen ko try to sugarcoat and stuff like that. These are not beautiful words. These are condolences and condolence from where? Who died? Who died? Nobody died. Bora, moo kana tela le ba. Ma ne, back to the topic. Understand nga? Comme ni lañ ko fi dee defee, King Fatou, every Saturday, dañ dee make sure ñu indi fun, ñun ñëpp ñu reetaan. Even though I have a lot of people texting me saying, Mohamed Abora, you know, this is not nice, you have to address them. But I told them, those people, that this is how they make a living, right? Thank you very much. Let me shake hand. And then they have money. So if they do not make fun of me, they won't be famed to make money. Next time fanaŋ ye a duŋ. Baawo ntelu ka living soto. So, yes. If you are going for Maradona's funeral, dress like that as well. Yeah, so that you guys can make joke and have money. But am ngeen xaalis si bii suma bos na. No, because you are not that big. Well, hopefully I will be big so that you guys can make money. Steve sax, comme like su dee Nigeria la, Steve si boobam daf ñu doon may xaalis. Yow da nga bëggoon Steve may la xaalis. Yow Steve dina may xaalis. Sometimes fu mu nekk Steve su leen waree may xaalis sax dafa change mindam. Because yéen a ngi, yéen a ngi ko def. Mindam na change mindam, man su ma ko gisee, it's my brother, dinaa ko ñaan. Yow. By force. Sali. Stop begging. Sali, lafita ɲininkaa ko. Dinaa ko ñaan. Ye moo jamaa le interview, ye invite jaŋ. Bari mun na ne i taata fo Steve yaa ye interview ke jee? A lafita wo yaa le jee. Okay, can I make that clear? First of all, shut up. First of all, Steve was supposed to leave that night. Understand? How do you know? So how do I know? Because I called him. Are you the one who bought the ticket? No, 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 no. I called him that day. Understand? It was around 2 o'clock. I called him around 2 o'clock. He said he's leaving 2 AM or PM? Dañ bugga mu leer. PM. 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 Understand? So he said he's leaving by 6 o'clock. So I called Fatu to Dubai. Understand nga? So I called Fatu. Fatu said, it's okay, we can arrange it. I don't know, Dubai, Abu Dhabi, Abu Fatu, Abu Kumba, Abu wherever. Ŋa la kumoo la moyi, Sadio Ba loŋ na meŋ be Sali to. So, Dubai. So he said he's leaving around 6. If I can make it now, it's possible. I just got dressed and went there. That's it. You got dressed. So it was very prompt. To his house. To his mom's house. Okay, when you went to his house, from there you went with him to Bora, did the mom see you? The mom saw me and she was like, "Oh my God, you are so beautiful." That's what she said to me. The mom said that to you? Yes. So, wo le mu ɲiŋ ti ko, baamaa ye i ɲininkaa le, bari i ɲiŋ ɲaata le, fo n diŋ si i ɲiniŋ noo. A baamaa ye feŋ fo i ye le. Saayiŋ n be ɲiniŋ, for how long have you been communicating with Steve? You can lie. For how long? Bora. What do you mean? Okay. Your intention. Wait. Can we go back to the topic? Your intention to dress like that is to go and attract. Sali, continue, please. No, Mohammed. Topic. Attraction. Ayi, lamɛn baŋ, ŋa na topic continue baŋ. Sali fanaŋ ye dress ɲaamiŋ to win the attention of Steve. Win whose attention? But that's how I dress. Sali. That's how I dress. No, nte maŋ noo dress. You don't know dressing. You don't see me dressing like. Did you watch my interview with Chronic Bob? What I wear was shorter than what I wear at Steve's. Chronic Bob just did a concluded show before the interview, so he was having some changes. Shut up, you guys. Sally, you like money. Yeah. But Sally, I'm Jennifer, what's the topic? Sally. Can we go back to the topic? Bora, real gold digger, you know? Can we go? Man, lii rek ma jaaxal. Shit. Sally. We are living in a So, buñ doon introduce topic bi, Listen. Bora, That topic, maa ngi dégg yéen a ngi wax about semester. Yeah, about, comme topic bi about December la. Xam nga December, gan yi dañ dee bëri fii nii. And ñu bëri dañ dee ñëw pour seeti seen family tamit. So, you know, lu bëri tam daf dee mun a happen tamit. Bora gën a topic bi mooy, waaw, man suma xalaat semester yu dee ñëw fii, am na ñu dee ñëw rek prompt de ñu takka jabar. Suñ demee bàyyi seen jabar ñu am problème. Jigéen yi tam ñu bari dañ dee bugg a sëy ak semester yi. So sëy yu bari duñ dee dem. Am na ñoo xam ne duñ dee ñëw sëy sax. Dañ dee ñëw just to make fun of our girls and go. Can I ask you one question? Yes. What is semester? A semester is a holiday maker in Swedish language. Okay. Yes. So léegi, what is wrong with a holiday maker having a girlfriend in Gambia? It's all wrong. How is it wrong? Thank you so much. Why I say it is wrong, based on the experience that I have with some semesters. Some semesters, before they come here, for the previous holiday from a friend, the girl that they sleep with throughout their holiday, they will pass that number, that same number, to another person to come and make fun of another guy. Did you make a statistic of how often this thing happens? It happens 100%. But Sally, loolu, man, I have the experience. Sally, you know, they are speaking from experience. I'm telling you what I know because, man, I communicate with almost. If you are to, no, if you are to, no, but I ka Angale coming for, sorry to tell you. You people are Aku descendants. Yes. I ye a moyi. From Fourah Bay College. Niŋ i ko i be a lot of emphasis and expression ke la in English, come to her level of understanding. Down. Not i be bataa la le. Ɲiŋ buka understand. A maŋ Angale moyi. Suruwaa fo a ye walla Mandinkoo. Okay. You said Thank you very much. So what I'm saying is, first of all, what is the statistics? Yes. So, nga ne, yow, you're speaking from experience. Yes. Now, what I want to know is, if you rate it, how many percentage will you say ñoo dee ñëw fii nii ñu takka jigéen ñi ñu bàyyi leen, ak how many percent ñoo dee am relationship and it turns out to be perfect? Yes, some of them, in fact. Let me... How many percent? 100 out of... Dama la just break something down for you to understand. Am na ñoo xam ne sax, balaa ma respond to your question, they even have their wives here. But before they come, they have girls that they will already select to spend their holidays with. They will not even be giving maximum time to their own wives because they already have their side chicks. You understand? So, statistically, when it comes to people that will just come and marry and dump, nowadays we can say if it is 100%, we'll say 90% marriages are not working based on that. You understand? On that part. Am na ñoo xam ne tamit, they only come here to sleep with our girls. We have to be very honest. Our girls. Yes. Our babies or our girls? Our sisters. Our babies. Yeah, our sisters. Those sisters, how old are they, most of them? It depends on your taste. Let me tell you one thing. Okay. We have to be honest. Some are younger than you. Déedéet, yow. Some are younger than you. Non, non, niŋ Salientu domandi. Bora, a sa ye diyaamu. A maŋ mee, Bira naata, a sa ye diyaamu. Can you allow me? Yeah. No, no. Thank you very much. What I am saying is, understand nga, December mu ngi ñëw, comme ni ngeen ko waxee, which is a beautiful month. Suma birthday is 16 December, so duma allow kenn mu tarnish December. In advance. Understand nga? 16 December is my birthday. So let it be your death day. Haters. Understand nga? So dara jotul December, number one, at the first place. And number two, holiday makers, most of them, dañ dee ñëw because they miss their family. Dañ bëgg a ñëw spend time fii nii. Understand nga? Anyone who decides to be in a relationship with these people, because listen, fii ñun ñëpp a am common sense. Understand nga? If you see fire, nobody will ask you to put your hand there because xam nga ne soo ko fa dugalee, it will burn you. These people, they will tell you they like you. If you agree to like them, you guys can hang out and chill. Understand nga? Jigéen, yow yaa war a am fulla ak fayda si sa bopp bi, nga war a xam yow kan ngay mun a dugalanteel ak kan ngay mun a ñàkk a bañ a dugalanteel. Understand nga? Semester yi duñ dee yóbbu kenn si sëriñ ñu ne la def forcel ma kii nii mu nopp ma. Duñ dee def nii, dañ laa text, ngeen chat, ñu ne la like naa la, maa ngi ñëw Gambia. Yow yaa am belief, understand nga? Yow xëj na jigéen bi, yow yaa am belief ne kii su ñëwee fii nii maa moom dinañ am relationship ak yooyu noonu. Understand nga? We are in a generation where ku nekk da nga war a smart. We live in a jungle. Understand nga? Ku fi smartut, dañ laa use ba pare ñu bàyyi la foofu noonu. Be it jigéen, be it góor. Women are equally using men as men are using women. Understand nga? Everybody have to be smart. I'm not blaming anyone. If somebody wants to come to December and want to chill, jànq yu bari ñoo dee ñëw seen boppa góor yi. Xanaa xamuloo si loolu? December mu ngi ñëw, ñu ngi wax naan waa góor yi dañoo ñëw foyee jànq yi ñu dem. There are some people, if December comes, seen boy yi sax duñ dee bëgg a hang out ak ñoom. They go and hang out with these people because of the complex of this person is coming from this country. Nga bëgg nga chill ak moom. Léegi suñ paree ñu ne semester yi nii, semester yi nii. Understand nga? And about the giving of my girlfriend in advance. Aha. It's because you need to update yourself. Understand nga? Update. You are very outdated. No. Semester bi rek la. Sorry, da ngay dafa outdated. Oh, he's very outdated. So he needs to update himself. Can I proceed with lan la nekkoon di wax? Then about the giving number, loolu time ma nekkoon xale laa dee dégga loolu. Comme kii su nekkee mu ngi ñëw, mu jël kii number, mu jox ko kii. Tey man Bora su nekkee mu ngi ñëw, man xawma Bora from Adam and Eve. Mu ñëw, man sometimes loolu daf ma dee daal, relaxal, loolu daf ma dee daal. Mu ñëw mu ne ma ni, mu ne nii ne, na nga def, yow yaa ma jox sa number. Man nekk màggetuma. Suma common sense yi mu ngi function. Understand? Understand? No, listen to me. Yow doo mën a ñëw, Bora, ngeen ne ma yow. No, no, no. Can you two be professional and keep quiet? Understand nga? Doo mën a ñëw ngeen ne ma yow yaa ma joxoon sa number. Fekk yow man musuma laa jox suma number. Xawma la from nowhere. Ngeen ne ma let's be friends. How can I be friends with strangers? You have to know there is something behind, a motive behind this kii num la callee. So if you agree to be with that person, it's your choice. Let us not blame anyone. Sometimes people will do something and when it turns out to be bad, then you don't blame ne kii daf ma, naka lañ ko dee sax, daf ma use, or daf ma play some mind game or something. You have to be smart. Soo gisoon tey dof si mbedda bi mu ñëw mu ne la nit moo ma jox sa number bi, mu ne daf la bëgg a dem. Yow xam nga ne di nga use sa common sense at that time ne kii nekkul nit ku wér. So waruma koo like. But if someone comes, kooku mu play la mind game, nga accept ko because you were expecting something from that person and it didn't turn out to be positive, then nga ñëw mer. So jigéen ñi, su nit callee sa number bi mu ne nit moo ma jox sa number, or mu ne nii naa ni le, foofu noonu soo agree pour def ak kooku noonu, it's your choice. Understand nga? Then about naka lañ ko doyee sax, ñii takka jabar ba pare ñu bàyyi leen. Loolu moom duma si mun a wax lu sori because sometimes some people maybe then they fall in love with the guy, or maybe they have some hope about being with this person, xam nga, am a good life out of it. Moo dee tax ñu sëy ak góor boobu noonu. So yow nit ki, yow yaa war a déggu si sa boppa. Su la óoree ne yow kii soo ko takkee du yàgga, bul ko takka out of you just want to sleep with her. We all are grown up people. What I'm saying, no, xaaral, we all are grown ups. Su dee ne man dama feel like I want to sleep with you, I should come and tell you I like you, how about we do stuff? So then agree, ku nekk ngeen dem seen yoon. But I'm not talking about you because you cannot even do stuff. Boobu sa example nga ma ne sleep with you. Moo tax ma ne la. No, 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 waxuma la, dama la wax. Why would I tell you? You sleep with me. So loolu dama ko bëgg pour nga repeat ko, parce que dafa neex suma nopp. A kumoo diyaata n tuloo la, wala na ko saya kan. Ka boy loolu sant dina, alhamdulillah rabbil alamin. Okay, before Bora will come, before Bora will come, I have something to add. Sally, before Bora will come, I just have something to add. Okay. Xam nga soo gisee sometimes dañ dee wax ne we have to accept some blames and we have to factor out some blames to some people. Ñun, we have a society to build as people. Yaa ngi understand? But we have to be honest while building it. You understand? We have a society to build. It doesn't have to be, okay, kii mag la, kii lii la, dafa agree mu def ko. But it is our responsibility to protect our young women. Yaa ngi understand? From certain things. Sometimes we have to factor out blames. Gis nga, even in religion, if people don't want to take responsibilities and accept blame, we cannot move as a people. Yaa ngi understand? So we cannot just say, okay, Sally may be very intelligent and mature to escape herself from certain traps, but not any other woman there can escape herself from certain traps, and which is not very good for our society. Why? Our children are growing up. Let us not normalize things for them. You have a daughter, or you'll have a daughter, or your sister have a daughter. So if we said, okay, no, ate le sonta a ma, ŋa kuwo bee simplindi, they are going to think that this is normal to do. And along the line, we are not going to produce a better society. Of course. Yaa understand? That is why ntelu ka a fo ko, n na brother soolu mennu be jaŋ, mennu be Janabaŋ, ŋa n hakkiloo tu n na musoolu to, mennu ye a loŋ ka a fo ko dindiŋolu le mu. Musoolu, they are not, I agree with you on that. Yes, they don't have that qualification as to men. Maa loŋ fo i ka n feel. That's why it is the parents' responsibility. Yeah, I understand. If we said, okay, it is Jeneba's choice to do whatever she wants, or it was her decision to do it, or desire, and then we don't want to rectify her and blame others so that they can learn from it. Ko, niŋ i be wo le ke kaŋ, stop it. It's not good. Because you are a father. It hurts. You know, if you should go, like Senegambia, I go to Senegambia, I see a young girl standing there, I approach her for sex and pay her. But if somebody approaches my sister on the same instance, you feel bad. Tooɲaa le wo ti. And it is their own decision. But you see, that's the selfish nature of human being. Sometimes what happened to others, you don't want it to happen to you. That is the time you realize, ko, a wrong is a wrong, and a wrong should be rectified, and people should accept blame and responsibility. Because before m be Bora bula la, n ko, we collectively, we have a society to build. We have a society to build, and then na ɲiŋ society, niŋ n maŋ hakkiloo tu ŋa kuwo doolu tu jee, ŋa hakkiloo tu kuwo doolu to, na dindiŋolu bi naa ke la rancaŋolu le ti n buloo kono. Go to these high schools. I was very shocked. The other day I saw a high school girl coming out of a lodge. What were you doing at that lodge? No, maybe me, I'm a man. Most of these lodges are built on the highway. You understand? Which highway? I said I saw somebody coming out of the lodge. I didn't say inside the lodge. No, you said out of. What were you doing around that premises? Maybe Mohammed could be a passerby. Passerby from where? Sorry, I went there for sex. Yes, thank you very much. You understand? Let me say that so that you can be satisfied. And Mohammed, can I, No, but price satisfied. But let me just finish this. It's important. You understand? She is very young and she was in her uniform. Did you ask her her age? You understand? Her uniform? Yes. I'm telling you. In the lodge. So, yeah. Son. This is, see, people don't care. No, no, just listen. Let me tell you this. The people at the lodge, they care their money. But sometimes they should not only look at the money they are having. If you see a student in her uniform, you should even not accept that money. That is why I said sometimes to say ko, It is her choice and it is her own decision. I don't understand. Wait, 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 wait. I ye a loŋ muŋ ne mu problem, Mohamed? This is coming back to you. Mohamed. So, niŋ ntelu bora be moolu kuluu kaŋ, ali bula ka. No, no, i ye a loŋ, Mohamed. Wait, wait. I ye a loŋ, very mature. Hey, you're shaking my drink. Mohamed, i ye a loŋ, Mohamed. Can I have a tissue, please? Ali la ɲiŋ so-called Western civilization. I ye a loŋ, Mohamed, sorry. Sali, a be damage la le de. Mohamed, allow me to come. Yes. I ye a loŋ, niŋ i ye a je kuwo doolu bi jee n ka ɲoo miniŋ miniŋ jee. Because normally, Gambianolu, ntelu la Gambian settings faŋ na kuwolu kono. Niŋ kacaa warata ɲaa wo ɲaa, diyaata ɲaa wo ɲaa, but the word sex niŋ a dunta diyaamoo kono baake, n ka a je le lot of attentions and a ka ke jee le aniŋ attraction. Niŋ i ye a je ɲiŋ be to twist and turn, a be bataŋ batandindi la, U-turn be ke la jee. Because i ye kuma le fo miŋ ye a loŋ ko, kemo, ŋa a bula wo to, diyaamoo maŋ diyaa. But n lafita ka a yitandi Sali la ko, school uniform o, moolu be school uniform o kono le, they been doing such things. Yeah. Not today. School o to. Nte, I don't want to mention the Mani, kana wo mention jaŋ. Bari a si ka baji bee la le. I ye teacher muta kamoo to le, aniŋ student o be kamoo kono. Kamoo kono. Yeah, student o ɲiŋ uniform o be a la. Do you know how many teachers rape students with their uniform? I know, that's another topic. No, no, yeah, wala ŋa a fo ko, Lord, allow me to come. But i ye a loŋ ŋa kacaa study koma. Coming to this December, you will see many students, i ka a fo they are going to school with their uniform. Wolu buka taa school o to. Some will be around this industry area. Doolu bi jee, moolu be i pick la, i be fuunoolu dii la. Saa, juubee baŋ Sali, karamuntoo dindiŋolu, i ka mobile. They have their casual dress in their bags. Sali, i ye ɲiŋ student olu je saayiŋ ne, mobile siifaa miŋ faŋ ka tara i bulu. Go and visit their family home. Compounds are not even fenced. Yeah. Sometimes even their daily meal is a problem, but you see them phone miŋ ye a loŋ ko it worth 60 something thousand dollars, 75,000 dollars mobile o ka tara student o bulu. Okay, but what I want to ask you is, those people doing that, is it not choice? Is it not their choice? It's a wrong choice. Sali. Exactly. So let's advise them, but let us not put it as if Nte, Mohamed ko, we are not blaming semesters. Yeah. You have good ones coming and you have other people coming. Because these ones you are mentioning, they live in the Gambia. Niŋ i ko taamalaalu, fo ŋa kumoo seneyandi. I ye a moyi, minnu be ka naa jaŋ, n ka daamiŋ fo Sali, hadamadiŋo maŋ timma. Kodoo, money is very powerful. Moo doo bi jee, i ka a je le the person dress well, a ye paree, a be siloo kaŋ, bari niŋ i naata a la thinking capacity juubee is very low. Ite la level of intelligence be daameŋ, a niŋ wo la level of intelligence be daameŋ, is quite different. Ite ɲoŋ jolu le be siloo kaŋ, minnu ye a loŋ ko they are more gorgeous than you. But if you bring them to sit here, we will keep on saying astaghfirullah, astaghfirullah, because of hakiloo le te jee. But what Mohammed is saying, Dora, wait, let me ask you a question. N maŋ semester blame, n ko, December is approaching. A ka bankoo la economic ɲaa ka a yield le. But niŋ i naata a la side fanaŋ juubee, a ka n na student olu niŋ n na society, a ka n na dindiŋolu tiɲaa baake le. Especially n na sisters olu niŋ n na. Dindiŋo tiɲaa ɲaadi? No, no, n ka naa miŋ fo i ye Sali. I ye a loŋ, n be kuma fo le, ɲiŋ tourism. But I'm just asking. No, if you will allow me to come. Okay, come. But niŋ i ye n ɲininkaa, n ko n be diyaamu le, i be n ɲininkaa la. No, just carry on. Because ŋa a je le jaŋ ne ko, moo doolu bi jee, niŋ i naata liifoo la jaŋ, i ka miŋ ke n na dindiŋolu la, i ka mind miŋ put, aniŋ i ka i samba ɲaamiŋ, a maŋ beteyaa. Moolu ka dindiŋolu muta jaŋ ne. So, hani some of these white tourists, n ka a je le jaŋ ne i ka dindiŋolu defile. N ka moolu je jaŋ ne minnu ka dindiŋolu taa i ka i defile. Sunkutundiŋ jamaa ka a miira ko saayiŋ tubaaboolu be jii kaŋ ne, they will go to clubs. You will see girls, i be bulariŋ tubaaboolu nooma, they think ko having tubaab will change their life. Some are even now alcoholic, i be siisa sabaa la, doolu be i faŋ waafi la, because December i ka moolu wele. But Bora, most of the tourists that come to Gambia, these holiday makers, most of them December are Gambians. No, no, wo le naa ŋa a fo n ko, we have Because the tourist system, the tourist season starts around August. I ye a loŋ December le moo jamaa ka naa. Ŋa a fo le n ko, you have white tourists and you have black tourists. Gambia jaŋ, niŋ i ko tourism doroŋ, ntelu ka a miira only people with white skin. Yeah, but the people that come during December mainly is Gambians. Mohamed ye kumoo doo fo jaŋ. Nte maŋ lafi ka diyaamu. Ŋa moolu je jaŋ ne, musoolu bee le be desperate riŋ, hani kewolu. I ye moo mondi je a lafita le ka. Kii student bi moo wax sax xamul woon xëj na uncle am moo moom lodge bi or something. She's just coming out from there. We cannot just jump to the conclusion and say because we saw a student coming from out. Prospectively. No, Mohamed is prospectively, sorry. Let me just Because I refuse to believe a student coming out from a lodge. Like maybe the lodge owner is that student's uncle or something. Mohamed, prospectively miŋ bi jee. No, no, let me Mbadu ŋa naa na ɲiŋ prospectively. Prospectively. Waaw, Mbadu ŋa ɲiŋ dulaa koyindi Sali. Situationally, by analyzing the situation as an experienced man, somebody who traveled extensively and Did you question the girl? What are you doing here? Why should I question her? No, no, if you want to build a nation and you want to save the girls, you should have called that question. She was with a man. And it was very wrong for me to go right there. Whatever. What if the man is his uncle or problem? It's very bad. How do you know the taxi kono ɲaami? Sali, nte lafita ka kuu kiliŋ ne fo, Sali. Society. Moo naa fo, don't you know that ko moo naa barindiŋ si taa noo? No, sometimes we judge, sometimes we judge people. Nit mun na yóbbu jarbaatam si lodge mu fanaan ak moom. Ma ne, bañuma loolu yëpp, it's possible. Nit biiralu fii doomam. Ma ne, bañuma loolu yëpp, it's possible. Nit biiralu fii rakkam. But man, No, i ye a loŋ meŋ mu problemoo ti. Moolu be kacaa meŋ na, comme ça niŋ kacaa start kooma. Normally, it has nothing with the kacaa start kooma. Kacaa ŋa moyi le, and I'm giving my point. Okay, Bora, sorry. Sorry, loŋ a clear 1 minute, loŋ ye daani. Sali, nte, I don't want to mention the person's name, but the person coming out of that lodge, it is not, they are not related. Okay, you know that person. I know. But you know, when you are dealing with the public, you are dealing in the media, you have to be wise. We know that. Because we are advising people on general perspective. We are not personalizing anything. So I am not here to mention names of the people. Yes, but you don't know what I have done there. That's implicative. Yes, so I wouldn't do that. What I don't understand. But I know that 100% the student that come out of that lodge with that guy, they went there to have time. But does it have to do with December and semesters coming? No, no, what we are saying is just an extension of what we are discussing. Okay, but me, I'm talking about December. No, that we have to protect our society. You understand? Bañuma loolu. So the reason why we're arguing here is, no, listen, listen, listen. The reason why we're arguing here is, yéen a ngi widen the topic, explaining somebody who, something that is happening in the ground. Listen, yeah. Understand nga? Man, I'm not talking about that part. Egguma si part boobu noonu. That's why we're arguing. Bañuma ne nii ne, so many things are happening. Listen, listen, you know this conversation. We are trying to clear your doubt. You have to listen. Because the people that watch will always complain, then they will déglu leen, and we have to respect them because they are the ones watching the show. No, you have to be professional. Okay, can we carry on? So what I'm saying here is, bañuma ne nii, there are so many things that are happening. Recently, we saw What's on Gambia uploaded a girl that was raped by her teacher, and then mu threatened pour rey ko su kooku noonu waxee dara. Because of she got pregnant, that's why everybody knew what happened. Bañuma loolu yëpp is happening here. Teachers are raping their students. Understand nga? Principals are doing stuff like that. Uncles are doing that. So, to a point where fathers are even raping their daughters. Understand nga? But from my understanding, man, the part I was talking about is December is coming, like you guys said, and so many things that they happen. You guys talk about góor yoo xam ne dañoo takka jigéen, and then ñu bàyyi ko fi gannaaw, ñu dem, kooku noonu move on. Understand nga? No, no, just listen. Whether it makes sense or not, I'm speaking. I think this is tautology, my brother. Can you keep quiet? Understand nga? So, léegi, if I am talking about December mu ngi ñëw, if things are happening, mainly, I'm also trying to advise young people pour ñu be careful. But what I'm saying is, some people, dañ dee def dara, suñ paree, ñu ñëw blame it to the person. Fekk they wanted to do it. Things didn't turn out the way they wanted it. Just keep quiet. Then, understand nga, ñu ñëw bugg a blame the person di wax ne, waaw, semester si yu dee jógee fële nële. Can you just keep quiet, please? Can you talk about this? What's on Gambia posted a video not long ago. You guys are talking about something else. A lady was picked by a guy who is a semester, in fact, and pay her very less money. The video was That girl wanted it. Because the video bi yaa ngi ko dégg, bu ko ko. Nte lafita ko. That was a lodge, right? No, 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 that was a lodge, but the guy, it was, she consented. She consented to it. Sally, thank you very much. Ni sinso no, she consented, but by recording her was wrong. Okay, Sally. Who was recording who? The people in this lodge. Okay, then that has nothing to do with the semester. Thank you so much. Sally, ni sinta sono. You watch the video. You guys are confused. No, no, no. Sally, nte, I'm not lunatic. Thank you. I'm not. If you say it, maybe, if you're thinking about it, perhaps maybe you are. You cannot call that Bora is intoxicated or lunatic. Well, maybe you are without knowing. Go ahead. You know alcoholism? Carry on. You talk too much. That is not in my life. You talk too much. I ye a loŋ n ka daameŋ fo i ye. I bee lamoyi la le ŋa ɲoo so. M bee be siiriŋ jaŋ, we all have the same intention. Comme ça, which is always, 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 always blasting semesters. Xam nga, waxtaan. No, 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 no. Waxtaan. We don't blast semesters. Let me come, allow me to. Sali, ni moo le promise semester. No, no, Sali. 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 Waaye nekkul fi tamit pour nekk di kajami semester si na, wax dëgg, nekkul fi loolu. Waxuma da ngeen nekk di def loolu. Sali. No, no, Sali. Lu mu nekk di wax, blaming people that are saying ne ñoom ñoo ñëw fii di yàq dëkk bi. That is what I am hearing. Man semester blame Gambia. 900,000 home le be Gambia jaŋ. 950 be semester la ka balundi. But we have good ones among them. Like we have good ones in Gambia and bad ones. Bari nga ne, man lu ma wax si gannaaw fii, affaire góori Gambia. Xam naa tey kenn du ma du tuddee wala xool ma. Gis nga, waxtaan dafay mel ni luuma. Loolu la wax de, mu ne even me. Wax na ko. I take example from myself. So loolu moo tax da nga ñëw rek curum. Carry on. Curum. Gis nga, man lu ma dégg loolu laa wax. Soo buggee xam sa jarbaat nu mu war a tudd, da nga war a bàyyi wasin mu doora. Waaw, bañ ma loolu yëpp. Exactly. Ngir Yàlla. Ŋa ɲoo soŋ ŋa diyaamu, ɲiŋ maŋ ke feminist o. Ma ne, we're not feministing here. Carry on. You're too immature. Sali, may ko. Moo doolu bi jee niŋ i be naa Gambia jaŋ, i ka courage miŋ dii sister soolu la, the intention they came with or they come with. Aniŋ niŋ i naata i ka a divert ɲaamiŋ, wo ka a kinna la musoolu ka a fo ko I am betrayed. Nobody will call, i ye musoo call telephone la, i ka, if I come to Gambia, you are, i be ke la n ye prostitute le ti. I'll be your prostitute. No, moo buka wo ke. I ka muŋ ne fo, I want to fall in love with you. From there, ŋa ɲoo loŋ, ŋa ɲoo daajikoo loŋ, ŋa dali, ŋa ne ŋa i futuu. Bari moo doolu bi jee, i ka naa finti musoo ɲaamiŋ, niŋ i muruta, wo fanaŋ ka complain o naati le. Because i ye a betray in that side le. N naata a fo konaŋ ko, n ko, December jaŋ normally Gambia maŋ ke ko bankoo doolu bi jee. Ntelu la tourist season o a ka high December le, October, December. Bari luŋ taŋ faŋ kiliŋ bee ka naa December le. Nte buka lafi ka diyaamu, nte miŋ ka sii jaŋ. Niŋ n siita jaŋ diyaamuta, moo doolu bi jee i te nte too fo la. Some people been calling me, haa, bari maakoyi dindiŋ kendoo to, hani ali la platform o to, minnu ka sii le. N maŋ lafi ka diyaamoo doolu fo. Bari n ko i ko, that's not my work. If you want to marry, nte te moo niŋ moo ke, i faŋ ye naa i ye musoo je, niŋ a ye i dali, i ye a futuu. Bari nte maŋ ke wo ti jaŋ pour ka musoo ɲiniŋ moolu ye, niŋ i ye sleep. Comme n to be nte so la credit call le, be nte so la mobile la aniŋ kodoo. I'm not going to do it. Mohamed ye a fo kumoo kono jaŋ. Because niŋ December siita jaŋ, we see so many school drop out. Our brothers drinking alcohol, they think ko, niŋ i maŋ taa baadaa la, i ye doloo miŋ, i te Swedishoo muta la, i te Angalee muta la. Because a ye n na society ɲiŋ, a ye a tiɲaa le. Because a keta i bulu tradition ne ti ko December is the time for everybody to go and look for your chances. Nte ka wo dulaa le fo, bari waxtaan dafa yaatu. So in that law, Mohamed naata a fo ko, ɲiŋ studentolu faŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Waxtaan dafa mel ni luumo. Ngay am kaani, ngay am boromba and all those things. Kacaa a ka open ne. Because we are talking of pour que society ɲiŋ ka a build. Collectively, musoo, jigéen ak góor motut. Du benn. Seen lifin is not, na perfectionolu fatatal. Musoo ka i miira ɲaamiŋ, aniŋ kewo ka i miira ɲaamiŋ. Hani i ye maaɲoo biti, kewolu ka a fo le ko a maŋ timma. Góor na muñ, jigéen mutut. Suñ kilifa yi sax dañ ko dee wax. Aduŋ pour kewo ye tariyaa musoo deceive la, wala ka tariyaa dii na musoo ye kewo deceive. Saayiŋ na ɲiŋ nowadays, i ye moo wo moo moyi a ko i ye, I love you. No, tooɲaa te jamaa ti jee. I want to use you, a ye wo le change to the opposite, a ko i ko I love you. Okay. So n ka wo dulaa le fo, niŋ December siita, moolu kana naa, ite you are a Gambian. Bari ŋa Gambianolu je jaŋ ne, nte ŋa Gambianolu je jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko December niŋ a siita jaŋ, moolu ka i call le ka kewolu ɲiniŋ musoolu ye ka i la commissionoo soto. And wo maŋ beteyaa. Nte ŋa friend soto le niŋ Mohamed, he went to Senegambia, a bota Finland. A siita a la juu saŋ a baa miŋ kaŋ, musoo naata, a ko a ye ko ŋa taa ŋa party. Bari a ye musoo ɲininkaa, musoo ye a la conditionoo bee fo a ye. From that day la business o ye la musoo ye. A ko a ye i be ɲiŋ life siifaa miŋ na a bula. A ko a ye ko that's not good. From Finland. From Finland. So, maybe can I understand one thing? Is the topic about semesters? Ama, it's not about semesters the only day. N ko. Tourist season, December, and the moment of December, nu mu dee mel. Mel. Okay, are you ready? We don't talk about, because Gambia, the semester we use for these travelers. Niŋ i taata university, ŋa a miira wolu le ka semester use. It's not even the appropriate word n ka a use. Ntelu le dalita doroŋ, moolu ka a fo semester, semester. Bari Mohamed ye miŋ fo in Swedish, maybe a be ke la wo le. But English, i buka holiday makers kuma. doomandi semester la walla taama la. N maŋ English loŋ de, n maŋ Cambridge Dictionary loŋ, n maŋ Oxford loŋ, n maŋ encyclopedia loŋ, but ŋa a loŋ ne ko it's not an English. Bari Gambianoolu la a keta n bulu day to day grammar ti, bari a maŋ correct. Bari niŋ n ko semester daŋ, I need to clear that doubt before enmity will build from somewhere nobody knows. Comme ça semester kana i faŋ je. Bari ŋa a je jaŋ ne ko, n na sistersolu jaŋ niŋ i ka believe miŋ soto semester kuwo to, n ɲanta ŋa sensitization o ke jee ko it's your right. I ye moo choose from outside. But niŋ i be a choose la fanaŋ outside, i ye a loŋ i be a choose la ɲaamiŋ. Because moo ko i lafita i la doroŋ, a ye mobile kii i ye doroŋ, n be i futuu la. Musoo wo musu, any jigéen boo gis bugg na xéewal. Xéewal le ka a tinna musoolu ka duŋ jee. But fine, doolu bi jee i ye musoo, what happens to that guy? Miŋ be fo Dadis Jobe loŋ fo miŋ to, the boy in America. A ye miŋ ke dindiŋo la laptopolu kono, moo bee video ɲiŋ soto. And was a student from Glory Baptist. Yeah, Glory Baptist, and that girl was in a school uniform. So here, school uniform is nothing but who you are. Uniform is just a cloth you put on for identification. You watch the video? Yeah, come from the word uniformity. But uniform maŋ ke feŋ. I did not want to use it. No, xam nga lan moo nekk problème bi. You guys, léegi baal ma ñëw, yow pare nga. Let me come in. Understand nga? Listen. Very good. Somebody came and said, Fatou just showed us that. Yeah, so let us be matured here and listen to each other. Moom wax na ba pare. What I am saying is, understand now the point he's talking about. That the topic is we're sensitizing people on ne December is coming and these things happen. Understand nga? And then we decided, he decided to choose ne semester yoo xam ne dañ dee ñëw, let us be careful ne dañ war a respect suñ sisters yi. Understand nga? Listen to me. Wax danga koo ñeme. Soo ko waxee sa biir gémmiñ bi, bul try pour rafetal. Understand nga? Now, what I want, man, I am widening things here. Both ñu nekk wherever they're coming from, ak ñu nekk Gambia fii nii. First of all, jigéen danga ko war a respect, despite where you are from, whether you are in Gambia, whether yaa ngi si bush bi or anywhere you are, jigéen danga ko war a respect. And if you are asking a woman out, you have to be truthful. Whether you are in Gambia or you are coming from anywhere. Because am na fii ñu fi nekk di takka jigéen yi fii. Listen, am na ñu fi nekk di takka jigéen yi fii nii. Su December jotee biir Gambia. And still ñu ngi leen di bàyyi, ñu jural leen doom ba pare ñu romba leen fii nii. It's happening everywhere. Understand nga? What I am saying here is, before we get to the topic of xale yi luñ nekk di def, I am talking about ñi nga xam ne ñu ngi jógee from somewhere else, ñu ñëw fii decide ne dañ bugg a jigéen, ne dañ koo takka. Ñaari thing moo dee happen. Am na ñoo xam ne genuinely dañ ñëw pour nax la. Understand nga? Te yow jigéen bi, yow yaa war a be smart and be wise. Understand nga? Nekkul anyone that comes propose marriage to you, you have to accept it. Sometimes suma moroom bi jigéen yi tamit dañ dee naive too much. Sometimes there are certain things yoo xam ne, not everything that glitters is gold. You have to understand ne, like, you have to really calculate. First of all, you don't know this guy from nowhere. Yaa ngi ko just meet. So take your time. Gambian bi daf dee bugg a yàkkamte sëy torop. Comme meet nga kii samedi, dimanche rek ngeen dugga ngeen sëy. Take your time and know the person. Understand nga? So sëy boobu soo fa duggee, su la dara jotee foofu noonu, we cannot just blame the guy because it takes two people to make something happen. Yow tamit, what happened to thinking and really deciding whether you wanted to do this or not? So in relationship, always sum dee tas, foog kenn, foog people don't like to take responsibility. Man damaa wax ne Bora moom moo ma nax, Bora dafa ne man tam lu ma doon expect si Sali nekkut foofu noonu. Understand nga? And when it comes to suñ xale yi fii nii, whether yaa ngi jógee out nga ñëw nax xale yi, or whether yaa ngi si ground bi fii yaa ngi nax xale yi, there are so many men that are doing so many things si xale yi fii nii, si Gambia bi fii nii, which is not right. Understand nga? My thing here is, whether you are abroad or you are in Gambia, women dañ ko war a respect, whether it's December or not. Góor yaa ngee nax fii jigéen yi December, am na góor yu ñëwee fële ñu ngee nax jigéen yi December. Likewise, jigéen yi ñu ngee tappale góor yi December, ñu ngee tappale góor yi fii si biir Gambia bi. So if we are talking, we have to just generalize everything and not base it on one side ne soo leen ñëwee fii bu leen nax xale yu jigéen. I'm not saying loolu ngeen ne, loolu ngeen wax. Man, I'm just speaking my opinion and that's what I said. Yeah. So whether you're scared. Okay, I'm coming. Mohammed. For me, I am Mohammed. I say it as it is. I don't care. Man, 90% man maa blame semester si. Yaa ngi understand? I like people that agree. You understand? Man maa leen blame 90%. But also I blame even our brothers, including me, in this country. In general, you don't have to get married to somebody. Initially, lu ma wax dama ko ñambaas tuuti. Lu ma wax generally mooy, don't get married to somebody. Even as a man, yow nga believe ne kii daf laa toppam ngir sa xaalis. Ba léegi yow soo ko bugut, bu ko takka, because one thing, Yow, you are giving a responsibility to yourself that you will not carry along. True. Yaa ngi understand? And will not last. Yaa ngi understand? You as a man have to understand ne dëgga dëgga, because of suma xaalis ak lii ak lii, kii loolu moo tax mu ngi maa toppa. But ba léegi, nga take advantage. Simply because, okay, that is the only way to get her. You marry her 1, 2 months, nga delloo rek, nga dump ko. Loolu gis naa ko fii more than 100 times. Even me sitting in this platform here, most of my brothers in Europe will be telling me, Jeneba la number mu ne ti. Sally la number mu ne ti. But man, musuma call Sally sax ma ne ko, comme dama joxe sa number. Well, give them my number, they will hear what I will tell them. No, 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 my responsibility there is to tell them, 'cause Sally is a married woman. So if you want to get her number, use another way round. Yaa ngi understand? So shouldn't I, fo nte maŋ ɲaŋ ka Sally protect in that manner? So ɲiŋ problem o, most of it because n na cepeeriŋolu ye believe meŋ soto about semesters, a ka i faa le. So fo n si i kunindi. Niŋ meŋ ye a loŋ i ye moo maakoyi jaŋ, niŋ meŋ ye a loŋ i kana moo maakoyi. But tooɲaa mu kaanoo le ti. Niŋ a naata ŋa a fo as it is. Yaa ngi understand? Even these white people, 80, 90 years old women, 110 years old men marrying our sisters 18 years is all based on material. It's not genuine. It's poverty, because Yaa ngi understand? It's because i la parents olu be fo bii niŋ nte be 70 years, nte ɲaa la maa to, n ko n ka taa sunkutindiŋo ɲiniŋ, feŋ te n buloo kono. A fo la saayiŋ nte faŋ, saayiŋ nte feŋ faŋ te i buloo kono. What are you going through, my brother? So this is it. We call a spade a spade. This is the fact. Yeah, I understand. Mohammed, are you going through something? No, no, no. Maybe that's his opinion. And I respect that. Yeah, you understand? But the reality on the ground is we should not allow our young daughters to be influenced by material. Yeah, you understand? Because we need to lecture them. We need to sensitize them. We need to tell them the truth. This is the whole fact. N ko, Mohammed, m maŋ a loŋ fo i ka, non, sodoro. M maŋ a loŋ fo i ka n feel. Because niŋ i taata ɲiŋ baadaa la, bii nte, I go out every night. Me, I am used to going out. But the way our young sisters, n na sisters olu, n faŋ, n ka n na sisters olu juubee, ɲaajiyo ka lafi ka bo n na. Ɲinnu ka feŋ duŋ kuloboo kono, i be ka i doŋ ɲaa doolu ɲaama. I be weed niŋ doloo niŋ sigaa saba la. It's very bad. Some people will tell you every night I make 3,000, I make 5,000. It depends. I bala jaatoo be meŋ noo la. But it's very sad. Is that healthy? Niŋ Bora la born sister je, a be a feel la. Niŋ nte ŋa n na born sister je, n be a feel la. So, you understand? This is why m be a fo kaŋ ko, we are not blaming totally semesters. But the higher percentage mu wolu le ti. Jaŋ semester musoolu le faŋo be bataariŋ, diina mennu ye a loŋ i ye i la musoolu futuu, i niŋ i be ɲoo kaŋ jaŋ. Because i ka ntelu call le ka a fo n ye. Most of, m maŋ a fo i bee de. Moo doolu bi jee, they are very caring. They are very caring. Some people are very caring even from a distance. Even from a distance, some people are very, very caring. Because i ka i la musoolu topoto le, i ka i la allowance dii la. But moo doolu bi jee, it will take them 1 month, they will not call their wives back home. You call that marriage? Yeah, tooɲaa loŋ. If their wives go out, they have different calls to say, sa jabar caka la, sa jabar lii la. So, musoolu mennu ka futuu semester le, it's our responsibility ŋa i advice. M maŋ a fo ali kana futuu i ye de. But long distance alone, the pain there is too much. It's complicated. So, ali ali hakkiloo tu, niŋ ali be futuu la semester le, nte Mohamed Dabo le ye a fo. No, no, Mohamed, sorry, abaraka. I ye a loŋ i ka daameŋ fo. A buka yaa bii n jusukuŋo le kono. Bii, nte niŋ ite bii m be ɲiŋ temboo miŋ to bii. Ŋa finti bii, musu be musu to bii m bulata a nooma. A maŋ ke a daraja te n na, a ɲiiɲaa te n na. I be muŋ ne fo la, ali maŋ ali faŋ loŋ. I be wo le fo la. No, hani batu doroŋ n ka exemple le dii. I te a fo la de. No, no. Dimbaa too fo buka. A be ɲaameŋ, nte mu fooroo diŋo le ti, moo te a fo la n ɲe. Dimbaa too fo buka daa jani. Because nte exemple taa noo la moo doo la outside. Bari jaŋ muŋ na n niŋ sunkutoo ka tara ɲoo la? Why are you beefing your guy? No, he's not. You're beefing him. No, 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 no. No, it's not normal. You're beefing him. No, it's not about. No, so demande doroŋ. The viewers, they are complaining. This is nice to, you know. No, a ko ntelu dalita ɲiŋ na. You should be angry. He's beefing you. No, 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 no. Ala kana a ke nte la kamfaa ti. Nte la kamfaa is not good for this platform. What will happen? Our screens will Bora, saayiŋ continue. Do not pray to Allah that thing. Bora, saayiŋ continue doroŋ. N ka miŋ fo i ye. Musoolu, i ye i hakkiloo tu baake. Because muŋ ne mu problème o, Mohamed ka exemple miŋ dii. I ye sunkutindiŋo miŋ bee jamaa je jaŋ, semester ka i futuu. I niŋ moolu le ka tara date kaŋ. A maŋ ke i niŋ moolu buka date de. Wo le na niŋ musoo ko i ko ŋa i doroŋ na kono, a fo a ye foloo i ye nte le je. Bari miŋ mina i maŋ a loŋ. So are you saying semesters yi dañ dee snatch? No, no, allow me to come. A maŋ ke semester dammaŋ ti. I ye a loŋ hani Gambia semester bi jee le. Money. Whether i be America, i bi jaŋ, niŋ kodoo be i bulu jaŋ, i mu semester le ti. Saayiŋ ŋa naa wo to, hani home based semester faŋolu ka a ke. Because i niŋ moo ka tara relationoo kono jaŋ ne, moo ye naa a ye kodoo use, a ye musoo buusi i bulu. Bari a maŋ ke musoo bee fanaŋ. Hani m maŋ a fo ko, m maŋ a fo, i ye a loŋ, niŋ n ko baajaata. Niŋ n ko m be a kacaa ke la ŋa moolu kiliŋ kiliŋ too fo, a be koleyaa la le. Okay. Niŋ i be diyaamoo kaŋ kacaa, I'm talking of the general perspective. That's why you have to say most and not say. N be diyaamoo kaŋ miŋ na, the general perspective, ɲiŋ n be diyaamoo kaŋ wo le la. N te sii noo la jaŋ ŋa a fo i ye ko one after the other, ɲiŋ ne be keeriŋ. Time will not even allow me. That's why you should use the word most. Segment sita. Haa, segment sita. Yeah. Bari i ye a loŋ n ka daameŋ fo i ye. I ye a loŋ dulaa doo bi jee, i ye a miira ko i be kayiroo soto la jee, i te kayiroo soto noo la jee. Because koditiyo jaŋ, jamaa bi jee, niŋ i niŋ moo benta musoo kaŋ, feŋ be i bulu, i ka i la feŋo le use jee. Aduŋ m be musoolu daani na dulaa kiliŋ na, i ye i hakkiloo tu baake. Ali ye n lamoyi n na kumoo la, Salam Mohammed ye miŋ fo, this is Bora talking. Who is saying I'm a pimp? I'm a pimp. What makes me a pimp? PIMP. Fatou, I'm a pimp. Mohammed, n soto. A big pimp, sir. Fo mu pimp le ti baŋ. And that's your brother. Huh? Bora is not a pimp. Pimp, pimp. Me, I'm a pimp. I believe in that. But Bora is not a pimp. You are the pimp, he's the pimper. No, no, no. Do you have pimpers? No, sorry, allow me. Pimpers is wrong, but pimper is. Mohammed ka kumoo miŋ fo teŋ. Jaŋ, moo miŋ ye, hani Fatou Touré faŋo fele siiriŋ jaŋ, moo ye n call le from Germany. A ko a lafita. A ko a lafita Fatou la number la. You, everybody call you. I'm sure they call you even to ask for God's number. Because Sally. Sally, déglu ko mu wax. Dafa am lu mu fi bugg a wax. Sally, niŋ nte niŋ ite loota siloo kaŋ jaŋ bii, niŋ i ye a je i ye nte so leave la, a maarii ye n loŋ baake, ite le be leave soto la diina nte ti. Niŋ n niŋ i loota siloo kaŋ jaŋ. Hani Bora. Hani kana la ma. Maybe ka promote. No, no, hani. Na image man. No, no, i ye a loŋ, Mohammed, forget about ka a fo mu celebrity le ti. Because nte niŋ ite be platform o to, moo miŋ ka ɲiŋ la number request, wo le ka siyaa nte niŋ ite ti. Bari wo mu ɲiŋ la kataa le. No, wo mu ɲiŋ la kataa le. Ha. He's beefing you, Mohammed, because you beefed him earlier. No, no, no. It's not beefing. Moo wo moo ye ite la number ɲiniŋ ka. Ali ɲoolu la moyi, ali moo fuloolu ɲoo ɲoo. I ye a loŋ Mohammed, nte be daamiŋ Sally. N maŋ care whether I am big or not, kon santana yalla. Nte faŋo maŋ lafi waroo la, n maŋ lafi tooboo la, Yalla moo maŋ ko jox. Nte te loo la jaŋ faŋ ka a fo moolu ye I am big, nte mu ɲiŋ ne ti. No, I don't do it. Ala ye miŋ ke n ne doroŋ, it's okay. Bari musoo mu musoo le ti. Moo ye nte call jaŋ ne, a ko a lafita Fatou Touré la number la in Germany. N ko a ye Fatou is my mom. A ko n ye ko, is she married? N ko a ye yes. Because muŋ na a ko n ye is she married? Kuu be a to. N ko a ye n na muŋ na Fatou la number ɲiniŋ ka, i te ntelu doolu la kuwolu feŋ ke la, n lijjante la. A ko n ye n lafita drama le ke la. N ko a ye Fatou buka acting ke. N ko a ye ntelu la kuwo ke, bari Fatou buka acting ke la, a be maa la acting ma. So n ka wo le fo moolu ye ko, ali ɲanta le ka ali hakkiloo tu baake. Ɲiŋ moolu niŋ i ka naa jaŋ, kuu feere jamaa le ka laa musoolu ye. Aduŋ Gambia sunkutundiŋolu jaŋ, ali maŋ a tu la n daa ye. Niŋ n diyaamuta platform o to, moolu si a fo ko Bora ka miŋ fo, a ka bula musoolu le la. Bari ali ŋa n hakkiloo tu feŋo to. Niŋ moolu maŋ i hakkiloo tu feŋo to, i ye ɲiŋ Rome marriage miŋ bee je dindiŋolu ka bula a nooma teŋ. Ɲiŋ semester futuwo, because of muŋ ne mu, ɲiŋ wedding minnu ka ke wulaaroo, a ye mobile o kii n ye, ɲiŋ Western Union, niŋ ali ye a je waatoo doolu i ka taa, duniyaa mu suturoo le ti. Niŋ ali niŋ i benta heewoo to, i ka muŋ ne duŋ semester musoo la, ali buka miŋ duŋ. Mohammed ye miŋ fo. Niŋ i ye a loŋ ko wo doolu bi taa kaŋ miŋ na, nobody knows. Because ŋa miŋ fo jaŋ, i ye powder maa, i ye foundation o maa, i ye beauty plus, a ye je. A ye naa, a ye loo musoo to, a ye konoo ke la, a ye taa, a ye fili jee. Wo le ka siyaa, ite maŋ a loŋ wo be miŋ na tubaabu duŋ. A ye sanji joli la, a be a la kodoo kafu ɲaa. Ate faŋo be yalawu yalawu meŋ. No, n ka naa le. A ka a la. Nte maŋ i too fo de. I ko ate faŋo be yalawu yalawu meŋ. Muŋ ne mu wo ti, Jene wala Lawa, translate noo ma tuloo fadi right now. No, no, man waxuma sa tur de. Okay, but bo mo ko translate. No, no, n ko ate faŋo be yalawu yalawu meŋ kono. Muŋ ne yalawu yalawu? Muŋ ne mu yalawu yalawu? Bora wo ye a loŋ. Nte ŋa a loŋ. Okay, Bora, can you translate? Bari xam nga ko, boo gisee nga stop ko rek, da nga feel something. Man déedéet, dama dégg yalaw yalaw. Man xawma luy yalaw yalaw. Yalaw yalaw. Xawma ko di, foog ma laajte ko di. I ye a loŋ Bora ko le semester musoolu ka bataa. N ko ate faŋo be yalawu yalawu meŋ. Ma si suma bopp maa ngi bataa. Déedéet, man waxuma, déedéet, déedéet. Hey, do I look like a bataring person? Xanaa semester nga seya. Déedéet. Yow yaa wàcce, wàcce fanam bi yellow, yellow, yellow. Man suma jëkkër. Loolu buñ ko lijjantee. Waaye lu tax nga wàcce fanam bi yellow, yellow kan? No, no, n ko ate faŋo be jaŋ ɲaameŋ, a be yellow, yellow wo kono wo le ɲaa. Mu ne mu yellow, yellow. Kono, kono mooy si biir, da nga foog ne gars yi ñu ne wax bu dof. Wax bu àgga dof moo ko moom. Jeneba, to be honest, man Sali too fo. Ma ne man la moo wax. So Sali, su dee bari, bari Mohamed, Mohamed, i ko de ko ate faŋo be yellow, yellow. Ate faŋo. Hey, ko i daa biti. No, no, n ko ate faŋo. Ok, saayiŋ ntelu bee siyo miŋ to jaŋ, jumaa le be futuuriŋ semester? Fatou Touré futuuta semester. Bari saayiŋ a maŋ tara futuuriŋ semester. Saayiŋ jumaa le, i ye a loŋ Fatou te siiriŋ, Fatou be jaŋ ne. Bari a be jaŋ ne. Hani de, Fatou be jaŋ ne. I ye a loŋ Mohamed, tooɲaa bee kiliŋ. I ye i buloo fayi teŋ ne, ate faŋo be wo yellow yellow la. A buloo le finjata jee. Hani i ye a ko, i ye a ke teŋ. Ate faŋo be yellow yellow. Saayiŋ Sali, nte le ko saayiŋ i be wo yellow yellow le kono silaŋ. Kunoo jee silaŋ. Niŋ programme wo pereta le, nte niŋ ite m be a ke banta. Carry on. No, saayiŋ nte si, m be lafita advice o miŋ dii la. Whether i be Gambia, walla i be abroad. Niŋ miŋ be futuu la, i kana futuu ɲiŋ kaŋ ko kodoo le be i futundi kaŋ. Because 99% of it, ŋa miŋ bee je jaŋ, a jamaa maŋ last. Aduŋ jamaa bi jee respect buka tara jee. Jamaa bi jee happiness fanaŋ buka tara jee. Because ɲiŋ semester futuwo foloo foloo i ka tara bataa miŋ kono, bari musoolu buka chance dii la. Niŋ i ye paree, kewo baadiŋolu ye kamfaa. Niŋ a ye kuu ke, i ko a la kodoo bee ka naa ite le. So what I want to know is, are you guys discouraging distance marriage? No, I am not discouraging. Ko. Semesters are getting up mad with you too. No, no, that's the fact. No, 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 bari ŋa make it clear. Yes. No, i ye a loŋ nte be daamiŋ. If semesters, because you guys don't have wives, so you are spoiling other people's marriage. No, if those mad with me, let them not only be mad. Yes. Mohamed, n so domandiŋ doroŋ. I ye a loŋ, ba Mohamed, i ye a miira i la sunkutoo taa i bulu baŋ? No. Semester nene maŋ tara sunkutoo. Parce que i be ɲiŋ taa kaŋ personal le de. No, no. I ye a loŋ n ko, Mohamed is not taking this personal. Personal. So what about men who always follow women that are in abroad? Exactly. That's why, that was what I was telling them on earlier. My friends are here. Listen to me. Bora, sorry. Very important. Gambian kambaanoolu mennu fanaŋ bi jaŋ, i ka futuu Gambia semester sunkutoolu ye based on kayitoo niŋ opportunity kaŋ. They have to stop it. Ma ne, moo taŋ lu ma. Right now, niŋ Bora la taabuloo kaŋ, there is a case we are handling as the DPP. You understand? Director for Public Prosecution. Director for Public Me and Bora. Wallahi billahi tallahi, case fele n buloo kono. Yes. Why? Semester cepeelu mennu be Tubaabuduu, n na boysolu mennu bi jee ka i faŋ ke i ye meŋ ti i maŋ ke a ti. Jamboolu fanaŋ mu wulu baa le ti. N na tooɲaa fo ɲoo ye, tooɲaa ye seneyaa. Because muŋ ne mu, you make her believe ko you love her whilst you are looking for residential permit. My sisters in abroad, let me advise you. They don't love you people. Because most of them, mennu faŋo ka kee ɲiniŋ jaŋ. N maŋ a fo i bee de. Most of the girls looking for men to settle with here, most of them, niŋ i siŋolu maŋ miniŋ, i siŋolu niŋ i ɲaalu be falasiriŋ ne. Tooɲaa fanaŋ niŋ a naata ŋa a fo de. Ɲiŋ semester sunkutoolu mennu be jaŋ, jamaa maŋ ɲiiɲee kono de. No, you two are jealous of the semesters because you don't have money. No, no, Mohamed, no, no, Mohamed. No, no, Mohamed. No, no, Mohamed. No, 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 Mohamed. No, no, a ke a le de. Ali la moyi. No, no, Sali. Sali, ntelu te jealous noo la. Ntelu te jealous noo la semester. Sali, me, I'm not. No, i lamoyi baŋ, Sali. Sali, why ntelu maŋ fo. Maybe you don't know. Semester, alitolu ka daali semester. Ntelu bee mondi n na family kono. From maternal side to paternal side. Niŋ i taata jee ŋa moolu soto Tubaabuduu. Ntelu faŋolu miŋ be siiriŋ today, we are semesters at our own. Broke semester. Amu semester. No, i ye a loŋ home-based semester bi jee le. You have semesters for foreign-based semester. So you are. Do you know what is semester? Are you a home-based? No, nte mu home-based semester. Nte mu home-based. From where? No, allow me. Home-based from where? In the street. You are taking this. You are a street-based. No, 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 no. Allow me. You, I don't even blame you. Sali, no, Mohammed. You are taking this. This one is Mohammed. It doesn't matter. Sali. What you put on does not define you. Who you are. It's what comes out of you. You don't have money. You don't spend money. You don't have money. You don't have money. You want to have money and you cannot have it. Comme li ñuy wax Jenaba, you don't know, you want to know, and you don't have money, you want to have money, but you don't have money. Sali, moolu soŋ ŋa n na diyaamoo futandi. I ye a loŋ nte ŋa a fo. Are you jealous of No, no, no. No, nte maŋ jealous. Sali, Sali, nte te jealous la. Parce que lii su ma ko soloo rek dafa mel dama dof. I la ɲiŋ fo a maŋ ke trademark ti. Niŋ i maŋ soŋ a la. Are you sure? I ye fuu a la le. Tooɲaa le. Ŋa a daani seŋ. No, wo le mu doroŋ. No, no, no. N kana. Kambi Saturday jaay façon yi. Because dama leen attack. Let Bora explain what kind of semester he is. Yeah, okay, saayiŋ noŋ n ka naa ŋa wo le fo i ye. Niŋ n ko i ye ko semester, moo miŋ ye a loŋ ko at least, Ala ye feŋ dii i la le, i ka feŋ doo kundi. Mbakutu ye feŋ dii i la. No, i lamoyi doroŋ. I ye a loŋ, Mbakutu is a special person in my life. Yes. Wo maŋ ke only semester ti. Mbakutu is a special person in my life. Aduŋ me, I don't call Mbakutu semester. N ka a kumandi le hardworking woman. Mbakutu is more than a semester. M maŋ a loŋ fo i ye wo loŋ. Mbakutu mu Gambia bee le ti. Mbakutu faŋo maŋ lafi i ye a kumandi semester. So ite i ye ke foreign bee semester ɲaadii? Because muŋ ne mu problem ti. Sali, nte be daamiŋ, I work with institutions. You know what semester mean? Moo miŋ ye a loŋ ko Allah gave you talent, you utilize it and make your ends meet. But what have you made? What semester? No, what have you made out of it? What are you, you don't even have a bicycle. You don't even have a bicycle. Bora, what semester? No, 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 Mohamed. Mohamed. No, you are my boy. Boy kuti de. Mohamed, n ka dookuwo ke le, n ka kodoo soto. That makes you semester. Whether i ye a loŋ ko i maŋ a loŋ. So that's the meaning of semester. No, no, i ye a loŋ jaŋ, muŋ na ŋa ɲiŋ muta ko, n be ko n be semester yaa. A ko ŋa wo le define, a maŋ a fo n ye. Because ŋa a fo kumoo kono. You said because you are working with institutions, that's why you are home-based. The word semester is not an English pur i be a use la travel. Home-based. So home-based. Ko semester niŋ i be a use la, mostly n ka a moyi university la. So according to Bora, Sali Fatu ko n ye, what makes you semester? Because Gambia ŋa miŋ believe semester la ko, miŋ ye a loŋ ko a ka taa, a ye feŋ soto, a ye feŋ noo a faŋ ye, a ka a faŋ samba. Muŋ na n na sistersolu ka bula taama la nooma? Ŋa a miira because of kodoo loŋ, finance ɲiŋ. Why are they not So Gambian level bii. But Bora is not poor. I lamoyi doroŋ. So why are they not following him? Bora ka always fo. No, i lamoyi doroŋ. Musoo doomandi. Gambian level bii. At my own feŋko, n na level o to. N fanaŋ mu n faŋ suŋ semester ti. Ask me why. How? Because m bota dulaalu to, n naata jaŋ, n keta feŋ ti. In provinces, n nene maŋ ɲiŋ ke, ŋa kodoo soto. Free maŋ sindi kere faa. You know that kodi? But free don't sindi us here too. Allow me. Aduŋ karoo niŋ a faata n ka a soto. Karoo kono n ka kodoo miŋ domo, a maŋ jari ŋa a fo jaŋ niŋ Mohammed. One video, sometimes niŋ ŋa moo charge le, it goes up to 50,000, 75,000. Yo. No, i lamoyi doroŋ kanal. Moo miŋ ka wo soto. No, he's right. Sometimes moo miŋ ka wo soto. EBA, niŋ i bota 8 days tour. I lamoyi i ye n joo miŋ na. Saayiŋ. Fo nte fanaŋ maŋ ke semester ti baŋ? Yes. So in that manner, I call myself semester. Okay, saayiŋ, what is the definition? What are you? No, no, a ko, pur ŋa n faŋ define. Are you a town-based or city-based? No, no, n ko home-based. I ye a loŋ football, you have two type of football. You have home-based. Professional footballers, you have home-based football. Like your Steve. I ye a moyi. I ye a moyi. I la Steve mu wo le ti. Kodi, bari nte ka a fo moolu ye ko, hani home-based semester be keeriŋ. Moo niŋ i ka kodoo soto, at least you have a Moo feŋo ɲiniŋ de. Ha. Sali, the first footballer you interview. So, Fatu, I don't know whether you are happy with me or not. You have local players at Sukuta. No, but mo. This one can never be. Yeah, how many video advert le dii n na, miŋ ye a loŋ ko I make thousands out of it. You cannot call that a semester. There are some people in abroad, ntelu, hadamadiŋo le buka wasa. No, Bora, I got out. No, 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 hadamadiŋo le buka wasa. So I was gonna think you will come from the angle that you came from. No, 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 no. Nte maŋ ke moo siifaa, n nene maŋ taa Europe. No, I think you might understand me before. You came from a region and you came to another region. Bari ŋa a fo jaŋ ne. Ŋa a fo kumoo. Traveling, once you're going from one destination to another, for settlement. For settlement, you are, or in search of for greener pasture. Pasture. So right? Yeah, well, automatically that makes us all a semester because I left my house coming to Cape Coast in search of greener pasture. No, no. Yes, we are all semesters. And that greener pasture, miŋ mu problem. Sali, nte, I am proud of myself. Who is not proud of him or herself? Tembeta Gambia jaŋ bii, niŋ talent naata wo la, n maŋ sila hadamadiŋ ɲaa la. Bora, you are jealous of the semester. No, no, I'm not jealous because you know why? Ite la semester yaa maŋ nte ɲaaboo. Ŋa ɲoŋ jamaa le loŋ, nte nene maama ko Sali Keba naata. Bora, Bora na. Bora, hani, Bora, hani wo bula, wo bula doroŋ. Bora, wo bula doroŋ. Defend. 5 years, a maŋ naa. Hey, hani. 5 years. Bari Sali, maŋ futuu 5 years. So, Mohammed. Ŋa futuu maŋ sii 5 years. Mohammed, ŋa define ɲaama, a maŋ correct. Bora. Bora, la definition. Bora, definition. You are more than correct. And then Sally, the pain that is paining Sally, nte ŋa a understand. Yes. Sally, you are married to a semester. Yes. You understand? And then all over you, I'm defined, the happiness you get is from me and Bora. Really? But you are tormented. I'm tormented. How? No, okay, Mohamed, maa kuntu foloo. Yes. Sally. I'm tormented. Before, Mohamed, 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 before i ka mina kere faa, ntelu mina kere faa, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Nte niŋ ite la naa jaŋ, wo le ye hype dii Sally la before ntelu mina jaŋ. Hey. No, tooɲaa fo. Ali tuwolu ka. No. Fatou faŋo ne n'o fo. Fatou la moolu niŋ i taata Dawda ministry to, i ka a fo le Sally niŋ Bora le. Airport, Sally niŋ Bora le. Wax sa xalaat, ntelu le ye a naa win. Kasa naata jaŋ, a ko n ɲe n taata bank, moolu ko Sally niŋ Bora le. Woto Sally, nte la home be semester yaa Ala tentu. Yara niŋ nte mu foreign be semester ti, ite be faa la. You may even divorce your man. And marry you. Of course. What are you? Home be semester le. You don't have taste. You don't have salt in your body. Nte maŋ taste soto. Last week, n na maaɲaa le ye a kinna Western Gambia faŋ ye. That's why you have taste. Yes, of course. Because niŋ n maŋ taste soto, a te ke noo la. Which maana? First of all, ma yow sax amuloo taste. Yow yaa gën a lawe kii. Kii sax moo la tane. Man bagaas, Sally, man am naa ko. Man waxuma waxi bagaas, taste laa wax. Taste mooy bagaas. Waxuma bagaas. Taste laa wax. Taste laa wax. Taste is not bagaas. Taste is not bagaas. I want to know. No, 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 no. I'm different. I'm different. I want to learn. What is taste? You like to talk about bagaas. Moo ka bagaasoo soto le, a maŋ taste soto. Aha, thank you very much, Bora. Sit properly, let me watch Bora. No, saayiŋ ne ɲanta, ite ɲanta. Woti. I ka a fo le ko ɲanta miŋ fo la. No, a maŋ baa ko. No, no. Ina maŋ baa ko. Hey, ntelu kuninta le, nte wuluta Sierra Leone. No, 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 nte naa te ɲoo faa la, faa le naa. Moo miŋ kuninta le, i ye a bee ke civil war. Do you call that one awareness? I don't think so. Keloo is not keloo. No, no, no. No, that's not fight. No, maŋ ke fight. No, rivalry le ti. Mohamed is a semester. Mohamed is from Sierra Leone. No, no, Pa Touré. Ye fa, Mohamed ɲoŋ na semester yaa, Alamaa Ala ye n tanka a la, Alamaa Ala ye n kiisi a semester yaa. No, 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 no. Alamaa Ala ye n kiisi. Bora, yow moom, Alamaa Ala ye tanka. Everyone, Alamaa ye. Bagaas, bagaas, no, bagaas. Sorry, ŋa naa. N batu bagaas bo ɲoo to. Ani Bora, bagaas bee le. Bagaas. Taste ɲiŋ. I ye a loŋ taste. Kewolu ɲanta ka kuu kiliŋ ne loŋ. Kewo is not only about size. How long, how short, how fat. Kewo is not about that only. But kewo la taste be miŋ to le. Hani romance dammaŋ nte. Kewo ɲanta le foloo i ye bambaŋ. I ye a moyi? Ka bambaŋ ɲaadi? Can you sit properly? Jeneba. Nte ba, maybe wo kuu siifaalu Mohamed le be wo fo. N maŋ a fo ŋa i junku, ŋa i ɲaa tee, wala ŋa i daa. So, nte le mu cakoo ti. No, because a fo maŋ diyaa doroŋ, bari hani i maŋ ke cakoo ti, bari i maŋ jamfa. Bari i lafita ka ke. Musoo ŋa wo loŋ ne. Thank you. Bari n ka kiimoo le. Nee na laa observe si yéen ñaar. Gis nga kii nii, fu mu nekk yaa ngi ko break te xam na ne nii ne taste ak size nekkul benn. Waaye su la neexoon da nga koo back ba nga ko def mel ni comme taste ak size yëpp benn la. No, no. I'm glad ne nii ne you are being honest here. Yeah. Sometimes you don't always. Bagaasi niŋ taste, biri fana. A ye a siŋo bee katu, I'm glad. What glad you because of the taste and bagaasi. Stop it. Wo le ye glad. Ha, no. Because you never tell me I'm glad. For the first time, Sally Conteh platform. Because your taste la fo aniŋ bagaasi. Because I define not the size, how long, how big it is. But because of a ko daamiŋ a ye a siŋo katu, a ko I'm glad. What makes you glad? Because of the definition. No, no, because you're backing me. Bora, straight to the segment. So, ite mu dindiŋ ti, ite maŋ ɲiŋ. Segment o introduce la, ŋa ali kontoŋ baake, ŋa ali tentu. Kacaa diyaata, fair ɲiŋ fanaŋ is very important. Niŋ n ka ɲoo tuluŋ teŋ, n ka ɲoo yaayaa, wo le ka kacaa diyandi, because Bora niŋ Mohamed, you can take everything from us, but you cannot take comedy from us. No matter what platform you take us, our unseriousness must showcase when it comes to laugh, making people to laugh. And, you know, and then we love that, you understand? That tenacious relationship is great, and then that proximity among us is something. Saayiŋ taa segment to doroŋ, ŋa a loŋ ne. Mohamed. This guy is too open. Fana biri ka to Mohamed ye Angale kaŋo moyi. Moo maŋ kayira taa. I la jaŋ ne fo i naa Lebanese kaŋo fo. A ka ɲanta ka taa segment to silaŋ. Ŋa a loŋ ne wuluta Sierra Leone. Wala ka ɲanta saayiŋ. Okay, n baadiŋolu. Niŋ moolu le taamata nuŋ, so n lafita ka wo ɲiŋ advantage dii la, wo le mu tree planting ti. Komi n fanaŋ ye kuu doo le korosi siloolu kaŋ. Kabiriŋ ŋa kuu dantaŋ korosi siloo kaŋ, biriŋ n taamata, ntelu mu korosirilaalu le ti. So ŋa a je le ko ntelu la boloŋolu kono maafaŋo la, niŋ i ye a je kiidee jamaa bi jee, Niŋ i ye a je kiidee jamaa bi jee, waatoo doolu we should not be talking about politics alone. We can also talk about nature, the importance of nature. What can nature contribute to our lives on daily activities? Yeah. Because ŋa a je le ko nte taamata, biriŋ n niŋ EBA taamata. N futata saatewo doo to, ŋa kee kiliŋ je jee, yiridiŋ 400, yiri juu 400 aniŋ feŋ. Ate dammaŋ boo le jii boŋ kaŋ puru ka a balundi. Bari niŋ i ye a jiibee, wo be fuwaariyaariŋ ne bii de. Bari niŋ wo yiridiŋo taata fo a bee baluuta, a bee mutata duutoolu la wo ti, that man will become commercially rich. Of course. So i be a je la ko sometimes poverty doolu bi jee, ntelu faŋolu le ka wo entertain. So janniŋ m bi taa la m be yiroolu boyi la ka kemboolu ɲiniŋ jee. What can we encourage? Of course. N si muŋ ne ke noo, yiridiŋolu mennu ye a loŋ n faŋolu ka i tutu, n si i fii noo le bii, niŋ i taata fo i kamalita, i ye diŋo kumaasi, n si i produce noo le for juice, n faŋolu si i process noo le in this country here, because i be a je la ko these people have that intention. You understand, Brikama Ba i be branch baa yele la jee. Ɲiŋ branch niŋ i ye a yele jee. Is this a segment or an advertisement? It's part of anything you... Okay, because I want to know. No, let me just finish this. It's important because n niŋ i be dookuwo la le fanaŋ. Nte niŋ Bora n niŋ i be dookuwo la. Aniŋ Kerfa. Bari niŋ i ye a je fanaŋ ŋa ɲiŋ topic naati jaŋ. Yes, I learned something along the line. It's very important because muŋ ne mu, ŋa musoo je le yiri juu 300. Yiri juu 50, something like that. Sadio Jawara. In Tamba Sansang. Ŋa a je le musoo be wo ke kaŋ ne. So ntelu kewo, nte meŋ faŋo be siiriŋ Kombo jaŋ, I'm not doing anything. N ka wuli biriŋ somanna, n ka tara siiriŋ bantabaa to. And then, i be a je la ko at the end of the day, ntelu fruits faŋo duutoo niŋ n maŋ hakiloo tu m be a saŋ na moolu le ye a banta ka a naati jaŋ. So, but bii, biriŋ bii, we can prepare our future. So i be a je la ko it's not about, okay, doing publicity for EBA or whatever, but this is very, very important. Niŋ i taata n na suwolu, because we need trees even for breathing. And then trees needs us as well. So i be a je la ko ka yiroo fii, ka yiroo tutu, a kummaayaata baake le, a importanta baake le. So nte, I will encourage people, mennu ye a loŋ ka a fo ko, i ka duŋ koridaa doolu faŋo kono le, fo i ye finti jee, yiri juu kiliŋ ti jee. Hani yiri juu kiliŋ a ti jee. I ye a bee ke concrete ko niŋ feŋo doolu ti. Fo i maŋ a loŋ niŋ i taata Sierra Leone ɲolu to. Muŋ ne ye a tinna Sierra Leone is rich in nature? They have 9 months rainy season. 9 months rainy season. Yeah. Niŋ i taata Nigeria, they have 9 months rainy season. Nigeria, anytime you have fresh foods. But Gambia jaŋ niŋ musoolu faŋolu la barakoo nte, hani kuccaa fresh n te a soto la niŋ samaa tambita. N maŋ a loŋ fo i ka wo le saŋ. So i be a je la ko fo n si wo kuu siifaalu le taa ka i encourage. Nte tree planting, I'm with them on that side because nte karanta le tili sayi n niŋ Kerfatu ye wo le ke wuloo kono aniŋ EBA. Anduŋ kontaanita i la dookuwo la, moo niŋ i kontaanita i la dookuwo la, segmentoo bee maŋ ɲaŋ ke la ɲiŋ ne ti ko Darboe niŋ Barrow be ɲoo la, GDC niŋ ɲiŋ be ɲoo la. Yeah. But i be a je la ko... No, it's enough now. Thank you very much. So, kii lu mu wax am na solo. Li nga wax, déglul. No, mbatu nte la kana. Nte la taata to la ŋa a je. So, soo gisee Fatou defut la si list bi, mu ne da nga faraw. Te ni tubaab la. Fatou ye wo le fo. No, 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 no. Fatou ye wo fo n ɲe ko n ɲe niŋ i ye a je n maŋ sali ki. Mohamed. Hey, xanaa man xawma ñi. Bora. Tooɲaa loŋ, Mohamed a ba, sa wërsëg bi di nga ko ñàkk. A baraka baake. Mohamed ye miŋ fo, tooɲaa loŋ. N bota jaŋ araba tambilaa be miŋ kaŋ, n si a fo noo wo ɲaa le. N taata tili sayi taamoo la Gambia kono. Ŋa start LRR, CRD, aniŋ URR. N taata ka finti pour ka taa moolu la dookuwo juubee, miŋ be dendiŋ n na dandaŋ la, aniŋ n na kenaa la, n si n na wuloolu sayi noo i ɲaama ɲaadii le. Niŋ bundaa miŋ fintita ɲiŋ ne, i ka a fo a ye le ko EBA, EBA. Yoo, i be duniyaa kono le, bari Afrika bankoo kaŋ jaŋ, n si a fo Gambia le mu banku foloo ti, hani i be dulaa doolu to, bari Gambia be number one ne. Ŋa a je le, n taata Kiyaŋ Bateli, n taata Yorobil Kunda, n taata Tubandiŋ, n maŋ jari ŋa dulaa doolu bee fo doroŋ. Bari n taata daamiŋ wolu faŋolu ye a loŋ na moolu be n juubee kaŋ de. Ŋa a je le faŋ niŋ i ko moo doolu ye ko sitoo ka tutu le, doolu be a doubt la le. Ŋa moolu je le sitoo tutu miŋ siyaata sita juu 200 ti. Ŋa musoolu je le wo ye kasuwolu tutu, ye duutoolu tutu, ye lemunoolu tutu. So n ɲanta ka a yitandi moolu la le ko, yiri boyindoo ka yiroo kuntu, ŋa a tu jee. Ŋa yiroolu ŋa i joo sayi, ŋa n na wuloolu marayandi, ŋa n na wuloolu kuluu. Kaatu niŋ i taata bankoo doolu jiibee, moolu ka i nafaa noo wuloo la le, i maŋ wuloo tiɲaa. Moolu ka i la haajoo jaara noo wuloo la le, i maŋ wuloo tiɲaa. Liyoo ka soto noo yiroo le bala. Aduŋ booroo doolu bi jee i ka a bondi noo yiroo bala, hani a jamboo, a ye a tara i maŋ yiroo kuntu. I ye i nafaa a la, a jamboo be soroŋ na. Ŋa wolu bee je jaŋ ne, i ka baŋolu dadaa yiroo la le, a ye a tara i maŋ yiroo faa. I ka bansiiraŋolu dadaa yiroo la le, a ye a tara i maŋ yiroo faa. Because ŋa a je le ko, Gambia la wuloo dulaa jamaa bi jee, a kiideeta le, Mohamed ka miŋ fo teŋ. N na wuloolu, ŋa yuroolu bee ke kemboo ti le, ŋa doolu waafi le, ŋa doolu ke loo ti le. N naata a jiibee sanji dantaŋ naa la, a si n na samaa jiyo, a si a naasindi noo le. Samaa ka naa ɲaamiŋ nuŋ to, aniŋ saa ka naa ɲaamiŋ maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ i ye maanoo dookuu, i la maanoo si wuluu, bari maani tinsoo buka baraka. Niŋ i ye ɲoo sene, i ɲanta miŋ soto la, i buka a soto. Niŋ i ye tiyoo dookuu, i ɲanta ka miŋ soto, i buka a soto. Kaatu ŋa n buloo bula n na alhawaa le la, ŋa a bee duŋ ɲoo to. Daloo doolu be wuloo kono, wolu ɲaalu sayita le. Wolu doolu bi jee, feŋ buka tara. Ŋa a loŋ ko taamoo banta le. Bari fo ŋa ɲiŋ ke puru moolu si a loŋ. Whether taamoo banta, or taamoo maŋ baŋ, n be a fo la le ko EBA niŋ Fatou ye i buloo duŋ ɲoo bulu le. Aduŋ nte fintita le, moo maŋ nte je jaŋ sibiti tambilaa be miŋ kaŋ. N taata miŋ na moolu maŋ a loŋ. Woto niŋ n taata n naata, niŋ bundaa miŋ fintita, n taata wo dookuwo la, n be sii la wo le to, ŋa a yitandi duniyaa moolu la ko, ali ŋa yiroolu murundi, ŋa n dandaŋolu kanta, ŋa liyoolu soto. Anduŋ EBA maŋ daŋ wo la, Fuladu Birikam Baa, i ye dulaa tomboŋ jee, daamiŋ ye a loŋ ko i be factory loo la jee. Taloo, n si a ke juice ti, wonkoo, sitoo, feŋ wo feŋ, hani wonjoolu. Feŋ jamaa bi jee n ka a fayi kabaalu, n buka a loŋ n be i preserve la ɲaamiŋ, n be i maintain la ɲaamiŋ. N si ke noo kaboolu kono le, kullii dulaalu niŋ feŋolu n ka i samba jee. Woto n be daaniroo ke la baake, ŋa wuloolu seyindi i ɲaama. I si a je n si yiriwaa. A maŋ ke ɲiŋ ti ko n bee be n koo la le ka taa sii capitaloo to walla ka taa Tubaabuduu. No. Life without Europe is not meaningless. Yes, we can still make it here. So with EBA, ali ŋa n buloo duŋ i bulu ɲoo la, ŋa n na wuloo taa ŋa a kuluu ŋa a mariyaa. A baraka, a baraka, boy. No, don't even clap for me. Okay, man lu ma wax moo nekk, it's very important because not just EBA or anyone else. Foog naa ne nii ne, Gambia, we have to keep it green. Understand nga? Because dëkk yi yëpp fu mu nekk nii, everybody is going green. Yeah, we have to keep it green. Everybody is going green. Dëkk bi dafa ndaw, and comme ni ko Bora waxee, time boobu noonu taw daf daan am a lot, waaye léegi taw yi su ñëwee sax du dee yàgg noonu bu baax. It's because we're cutting down trees, di ko turn into këriñ. Daf dee cause deforestation, and we need to grow trees. Comme ku nekk sax sa kër foo toog noonu mun nga faa grow tree. Trees are windbreakers, so it's going to save us from any environmental, sorry? Yeah, and also we want to give a shout out to MB Kulbali from Las Vegas. You're watching the show and we're sending you some love out there. Mohamed ak Bora nag nii lañ mel. Ñaar ñi amuñ classe. So suñ toogee fii si man ak Jeynaba ñoo leen dee update tuuti, xam nga. So moo tax gars yi dee wax wax ju bari nii yëpp. And I think Jeynaba itam yaa ngi am some announcement to make. Yeah, okay, mbaadiŋolu, n lafita diyaamu la about deportation be keeriŋ right now. But the time maŋ moolu allow. So next week, inshallah, n na segment be a naati la le, moolu si kacaa a la. Yeah, Bora, ali a baraka baake. Alhaji Bora, Mohamed Sali, ali a baraka baake, kacaa diyaata, kacaa kummaayaata, for next week, inshallah. Thank you. Bye bye. Gambia based. Love like fire. Waaw. Love, love like fire. Xam ngeen rek, affaire bi xam ngeen fan la? Skincare la. 2020 lañ wax de. Waaw. Fii nag mooy kër fan, kër zero tache. Perfect skin. Skincare saa su ne rek niñ ko dee defee rek, loo lañ soxlaati rek. Maanaam, bu dee da ngeen am problème si seen skin, yéen xam ngeen fan la. Fii ngeen di ñëw. Suma xarit yeeg am di jàmm yi, nga xam ne tache daf lañ sonaloon, xam nga doon xeesal ba lakka xum. Éneew ma lañ ko nag, waaye just in case, comme ni ko gars yi di waxee rek, en cas, just in case loolu xew, xam ngeen fi ngeen di ñëw, fi ngeen di ñëw, Skincare Plus, si baax rek la ñoo dox nag, ay baax baax rek. Fu ne la ñoo dem ci réew mi, di lañ indi rek nag products yu baax. Du Paris, du Italie, du USA, du fi mu nekk nii sax, boole nañ ci nag Sweden. Fu nekk lañ leen a indilee products. Bu dee tamit nag da nga ñuul rek, ñuulaay jamaa, natural beauty, that melanin dripping, we do have stuff for you as well. Emuñ si skincare products rek. ñu ngi ci cuub yi tamit. Fu ne la ñoo jaar. In fact sax, last commercial bi ñu defoon, waxuñ leen woon ne dañoo dox ci ay kawar 9A grade rek nag. Waaw, we do have bundles as well. Hair, si lu ne la ñoo dox. Ñun ñu ngi ci rafetal jigéen rek, luy taaral jigéen rek. Waaw, boo leen di tukki tamit, bëggoon rek classic suitcase, ñu ngi, dañoo dox ci ay Samsonite. Duñ dee indi any brand of suitcases though other than Samsonite. Comme li ma dee wax rek, boo eggee airport, dëri Samsonite dafa am nuñ laa xoolee. Waaw, ngeen ne lan nag? Waaw, skin, ci moom la ñu gën a xamee nag, skin care products, ci moom la ñu gën a xamee. Ñu ngi dox tamit ben tey tamit si ay dàlla. Waaye man nag skin care mooy suma specialty. Xam nga rek, jigéen bu sa xar kanam réglé, loo def mu jag. Am nañ Patricia Reina, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lépp loo xam ne rek luy taaral jigéen la, ci yooyu rek la ñoo dox. Skin Care Plus nag, emuñ si Gambia rek, ñu ngi United States, ñu ngi Gambia fii. Ba pare, bu dee yaa ngi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, 3 fan rek nga jot say diw. Emuñ si loolu rek, dañ laa consult tamit. Balaa ñu laa jaay diw, dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xam ne moo méngoo ak sa kanam. Dinañ leen wax tamit ne rek am nañ perfumes, you know, fragrances, men's shirts, accessories. We do dresses as well. We do blouses. I mean, we do shoes. Name it, we do them. Skincare Plus 2020 is our year of perfection. Zero tache. Fi mu nekk nii, réew mi fii, kenn waratu fee tache. Kenn waratu fee am problème kanam. Kenn waratu fee am problème yu picca. Boo ko amee, dafa fekk ne rek ñëwuloo ci place bi fii. Love, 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 love like fire. Bring my yóbbu kenn, yóbbu guma fire. Love, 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 love like fire. Miss V Designer Outlet is the number one quality and affordable stop shop for all your needs. Get your evening dresses, suit and ties, office wears for both ladies and gentlemen, beach wears, sport wears, pure leather shoes for men, quality belts, bags, heels for our beautiful ladies, original perfumes, accessories, and a lot more. Find us at Kololi New Road, opposite Gaddafi Mosque at the Aqua Petrol Station, or call us on 295-3411 or 764-2486. Miss B Designer Outlet. Shop right, look good. Yoo, i niŋ baara, i niŋ baara. All right, okay. Niŋ baara, niŋ baara. Welcome, welcome. Basically, n lafita dulaa la miŋ ye a loŋ ko it's cool, man, that I can really relax. Wo dammaa dammaa. Yeah, that's Wo dammaa dammaa. Yeah. N ŋa taa, n be samba la. That's fine. Ka fo jaŋ Grand Villa. That's fine. Salaam alaikum. Yes, yes, yes. Naa, naa, naa. Yes, sir, i niŋ baara. Baara, i niŋ baara. Yeah, actually, n lafita dulaa la, basically, miŋ ye a loŋ ko it's relax. So basically, I can spend. Relax. No problem, but here is the place to go. Niŋ i lafita niisewo la, niidiyaa, i naa Grand Villa. It's the best guest house in the Gambia. N be i jiyandi kaŋ Grand Villa Guest House. N na laabuŋolu bee be seneyaariŋ, aduŋ n na buŋolu bee be ɲaarandiriŋ komiŋ i be lafi la i la suwo ye tara ɲaameŋ. Ntelu Grand Villa, n na kiliyaanoo la lafinnoo wo le mu kaŋo ti ntelu kaŋ. Naa i ye sabati Grand Villa, i ye i la kodoo nafaa kalamuta. Oh man, this is like a paradise. I know. I so much love this place, man. Thank you, thank you. Trust me, I love this place. N ka moolu samba la jaŋ waati niŋ waati. Yeah. Kaatu jaŋ a ɲoŋo te Gambia kono. I tell you. Grand Villa. I tell you. Yes, ma ŋa bankoo samba la. I love this place. Okay. Yes, yes, mura ka bas. I love this place, man. Oh, yeah. Niŋ i lafita n na kuwo kesoo soto la, futa n ma Old Yundum Paradise Estate. N baa, i ye kumandiroo ke 7527218. Walla i ye futa n na website o to, www.grandvillaguesthouse.